тыытыахтаах дьоммут-сэргэбит, үлэһиттэрбит Чурапчыттан уонна Таатта улууһуттан биһиэхэ кэлбит ыалдьыттарбыт итиитик-истиҥник бу күнүнэн бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйиҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр бэйэбит дьоммут Агафина Дмитриевна биир дойдулаахпыт Агафина Дмитриевна Макарова аатынан культура уонна искусство колледжын үлэһиттэрэ. Ол курдук бүгүн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Биир дойдулаахпыт диэбит, Одьулууттан төрүттээх педагогика наукатын кандидата, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ дии сыстым, культура колледжын директора Захар Николаевич Никитин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, бары билэр киһигит, уһуйааччыбыт, барыбыт тэкиэнэ буолуох Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, преподаватель, режиссер Мария Гаврильевна Баппайонова. Эмиэ билэр киһигит, Саха Республикатын культуратын эмиэ үтүөлээх үлэһитэ дии сыстым, Саха үөрэҕириитин туйгуна, хомусист, виртуоз, преподаватель Михаил Николаевич Винокуров. Үтүөлээх үлэһиттэр аҕаллаан кэбиһиэхэйин. Ону тэҥэ биһиэхэ кэллилэр эдэр үлэһиттэр Галина Анатольевна Лыткина, төрүт культура салаатын уһуйааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Иванов Айсен Игоревич, администратор. Бу курдук хастааттаах дьэ бүгүн үлэлиэхпит, бүгүн ыытыллыаҕа. Курспутугар бүгүн истэбит ыһыах сиэрэ-туома, күнү көрсүү сиэрэ-туома, ыһыах аһыллыытын сиэрэ-туома, кымыс иһиитин сиэрэ-туома, сиэр-туом ырыалара, тойуктара. Бу курдук үлэнэн үлэлиибит. Оннуттан ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Билигин тылы биэрэбин Захар Николаевичка. Үтүө күннэр. Ото биһиги үөрэхпит кыһата бары билэргит курдук быйыл 85 сылын туолла. Сааһын үрдээх улахан элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт. Уонна бу үөрэхпит кыһатыгар тоҕус сыллар хааланыыталарыттан биһиэхэҕэ төрүт культура халаата аһыллан бу саха ырыата, үҥкүүтэ, сиэрбит-туоммут тиллиитигэр сүрдээх улахан кылаатын уурбуттара. Анатолий Иванович Васильев «Алаас оҕолоро» диэн программаны аҕалаан бу культура үлэһиттэрэ буолуохтаах оҕолорго сахалыы тыыны иҥэриини аҕалаабыта. Ол кэнниттэн Хоноһо Эмэнэбис Федоров кинилэр кэлэннэр бу олук уураннар күн бүгүн бу 30 сыл устата хас эмэ тыһыынчанан ыччат төрүт культураны миэстэтигэр ыһыахтары, сиэри-туому тэрийиигэ улахан үлэ Бара турар уонна биһиги иһиммиэр ханнык баҕарар сиэргэ-туомҥа ыһыах ыытыллыытыгар научнай консультант, опорнай киин курдук үлэлиибит. Республика бары муннуктарыттан улахан сиэрдэр-туомнар туолууларыгар кэлэннэр бу төрүт культура салаатыттан ыйытыктарын, мунаарар боппуруостарын ылан бараллар. Уонна биһиги үөрэхпит уонна сүрүн тутуһар сиэрбит-туоммут ити барыта Охоноой Мэнэбис Федоров олохтообут үөрэҕинэн буолар. Оннуттан бүгүн эһиэми ыһыах ити этиллибитин курдук күнү көрсүүнү уонна ыһыах хаамыытын барылын туһунан эмиэ ыйытыктардаах буоллаххытына тубусунан кэпсэтиһии курдук буолуон баҕарабыт. Уоннаттан бу Мария Гаврильевна даҕаны, Михаил Николаевич даҕаны республикаҕа улахан ыһыахтарга балайда үлэлээн улахан үөрүйэхтээхтэр. Оттон мин эһиэхэҕэ билигин үөрэх чааһынан кэпсээтэхпинэ кыратык проект туһунан кэпсиэҕим. Биһиги үлэбит, хамнаспыт культура үлэһиттэрин киэнэ барыта проект диэн буолар. Ол эбэтэр ыһыах эмиэ национальнай бырааһынньык буоларын быһыытынан проект буолар буолар. Проекка үлэлиибит. Биһиги холобур үлэ икки көрүҥэ диэн баар. Функциональная деятельность диэн уонна проектная деятельность диэн. Проект диэн бу билигин культура үлэһиттэригэр наһаа элбэхтик иһиллэр ити грантовай да система буоллун, айар үлэ да буоллун, хас биирдии киһи бэйэтэ проектаах буолуохтаах диэн этэллэрэ буолуо диэхэ эмиэ оннугу туруораллар. Ону мин эһиэхэҕэ проект тугун арый сахалыы төһө тиийимтиэ буоларынан аан бастаан биһиги тугу эмит оҥоруохпут иннинэ. Бастакы боппуруоһунан биһиги өйдүөхтээх эбиппит. Понять. Өйдөбүл баар буолуохтаах. Биһиги бу өйдөбүлбүтүн хайдах улаатыннарыахпытын сөбүй? Бу манна үксүн үс суол баар. Бу өйдөбүлү улаатыннарарга бастатан туран сөптөөх литератураны ааҕыы да, начитанность диэн ааҕыы. Иккиһинэн буоллаҕына насмотренность диэн, ол эбэтэр көрүү. Тугу эрэ көрүөхтээхпит, тугу эрэ ааҕыахтаахпыт. Үсүһүнэн буоллаҕына беседа, разговор диэн, кэпсэтии. Да? Бу үс баар буоллаҕына биһиги өйдөбүлбүт улаатыахтаах. Холобур, мин ыһыах туһунан ыһыах быйыл оҥорор бырайыагым буоллаҕына мин бастатан туран ааҕыахтаахпын, ол эбэтэр архивнай материаллары хаһыахтаахпын, ыһыахтар хайдах буолалларын туһунан ыһыах сүрүн өйдөбүлүн ылыахтаахпын, көрүөхтээхпин, видеоны эбэтэр атын нэһилиэктэр ыһыахтарын Туймаада ыһыаҕар тиийэммин көрөммүн бу өйдөбүлбүн улаатыннарыахтаахпын. Уонна оттон бу бүгүн буолаары турарбыт биһиги кэпсэтэбит да, арыый да үөрүйэхтээх дьоннору, бу манна сыһыаннаах дьоннору кытта кэпсэтэммит, биһиги өйдөбүлбүтүн улаатыннарабыт. Иккиһинэн, өйдөбүлбүт баар буолбутун кэнниттэн биһиги договордаһабыт. Договорда. Бу договор диэн сөпсөһүү диэн буолар да, сахалыы бэйэ-бэйэбитигэр сөпсөһөбүт. Аан бастаан биһиги договордаһабыт. Бу өйдөбүл бу маннык үлэни үлэлиэхтээхпин, маны ыытыахтаахпын диэн өйдөбүлбүн улаатыннаран баран аан бастакы договорбыт бэйэбитин кытары буолуохтаах. Бэйэбит бэйэбитин кытары. Бу үлэни мин кыайыам дуо, хайдах өйдөбүлбүн өссө улаатыннарабын, дьиэ кэргэммэр туругум хайдаҕый, олоҕум хайдаҕый, доруобуйам хайдаҕый, дьонум-сэргэм өйүүллэр дуо диэн да. Бу договордаһарбар, бэйэбин кытта договордаһарбар манна сүрүн өйдөбүл диэн ресурс диэн кэлэр. Ресурс. Ресурс диэн мин төһө кыахтаахпыный да, доруобуйабынан төһө кыахтаахпыный, материальнай өттүнэн төһө кыахтаахпыный, бириэмэбинэн төһө ресурстаахпыный. Бу договордаһарбар бэйэм ресурстарбын баарый уонна өссө хантан булуохпун сөбүн билиэхтээхпин. Иккиһинэн, проектнай үлэҕэ олор функциональная деятельность диэтибит. Функциональная деятельность диэн биһиги бэйэбит үлэбит иһинэн үлэлиир үлэбит. Ол онно коллектив диэн бар диэн. Функциональная деятельностька мин директорбын, миигин кытта бииргэ үлэлиир дьоннор коллективтар диэн диэн. Онтон проектная деятельностька ким диэн буолар буолар? Хамаанда диэн буолар вот. Ол эбэтэр иккиһинэн мин үчүгэй хамаанда тэриниэхтээхпин да. Бу хамаанда тэрийэрбэр мин сөптөөх дьоннору аттаран туруоруохтаахпын. Бу сүрүн өйдөбүлбүн, проекпын, сыалбын-сорукпун ситиһэрбэр да сөптөөх дьоннору. Ол эбэтэр бу хамаанданы тэрийэрбэр миэхэ үс сүрүн күлүүс тыллар бааллар. Знать, уметь уонна навык диэн да. Бу киһи тугу билэрий диэн ырыҥалаан көрөбүн. Бу киһи тугу сатыырый диэн уонна бу киһи төһө үөрүйэхтээҕий диэн. Бу үс критерийынан көрөммүн мин дьоннору аттаран туруорабын. Холобур, сценариһым миэнэ хайаан даҕаны саха тылын сүбэтин, сүөгэйин, сүмэтин барытын билэр буолуохтаах, ону хатаан суруйар буолуохтаах уонна улахан эбэтэр ханнык эрэ мероприятиеларга үлэлии үөрүйэхтээх буолуохтаах. Диэн ол эбэтэр мин бэйэбин кытта договордастым, иккиһинэн командабын кытта тэринним да. Үсүһүнэн уонна бу команда икки команданы тэрийэллэр дии обычно проект үлэһиттэрэ ханна-ханна-ханнык командалар диэн буолаллар. Вот. Режиссерско-постановочная группа уонна организационная группа да. Бу икки команданы эһиги проект бу ыһыаҕы тэрийэр дьону түмэр бу икки ардыгар эһиги үлэлиир буолаҕыт бу руководитель проект деген. Режиссерско-постановочная группа диэн бу айар группа, айар эйгэни тэрийэр бу онтон организационная группа диэн бу айар группа баҕатын толорор. Эбэтэр төттөрү организационная группа задание берер, Ону режиссерско-постановочнай группа тэрийэр диэн. Бу икки хамаанда эһиги суруктаан, бичиктээн, дьаһаллаан тэрийэр буолуохтаах. Тэрийиэхтээххит уонна ол онно бэйэҕит бу тугу баҕараргытынан, өйдөбүлгүтүнэн, тугу ситиһэргитинэн көрөҥҥүт бу манна сөптөөх дьоннору туруоран биэриэхтээххит да. Холобур, ыһыахха аска-үөлгэ ким эппиэттиирий, транспорга ким эппиэттиирий, оформлениеҕа ким эппиэттиирий да. Биһиги бу икки группаны хатаан тэрийбэтэхпитинэ, бэйэбит быһыыга тэрийээччилэр тылбытын туора быраҕан сүүрэ сылдьабыт. Чэ, сарсыарда түөркэ баран бэйэбит оформляйдыыбыт, онтон кэлэбит, транспорт көрдүүбүт, барыта бэйэбитигэр буолар да. Ол иһин сатаан дьаһамматаххытына, Атаан бу икки группаны үчүгэйдик тэрийэн сөптөөх дьону бу знать, уметь, навык диэнинэн көрөн туруорбатаххытына эрэйи көрөҕүт. Үһүс хамсаныыбыт өйдөбүлбүт баар буолла. Үһүс киһибит биһиги биллэн турар учредительбит да. Учредитель диэн функциональная деятельностька, онтон бу учредитель проектная деятельность буоллаҕына туох диэн буолар спонсор диэн буолар да. Спонсор бу эһигитини өйүүр киһи. Онон эһиги өйдөбүлгүт баар буолбутун кэннэ бэйэҕитин бэйэҕит кытары сөпсөһөн бараҥҥыт аан бастаан кимиэхэ бараргытын бэйэҕит талан, хамаандаҕытын тэрийэн бараҥҥыт спонсоргытыгар бараҕыт дуо? Спонсоргытыгар сылдьан баран хамаандаҕа бараҕыт. Да? Баҕар хамаандаҕытыгар элбэх баайын обещайдаан обещайдаан баран учредительгыт очо түннэн хаалыаххытын сөп да? Эбэтэр спонсоргыт сөп диэбитин кэннэ сөптөөх хамаанданы эмиэ булуоххут суоҕа. Ол иһин ини хас биирдии үлэ хас биирдии бэйэ балаһыанньаттан көрөҥҥүт бу хамаандаҕа эбэтэр спонсорга барар. Үсүһүнэн биһиги действуем. Хамсанабыт да действуем. Өйдөбүллээхпит, договордаахпыт дьоно хамсанан киирэн барабыт. Оттон биһиэхэ үксүгэр хайдах буоларый? Өйдөбүл да буох буолар, договор да буох буолар, сразу хамсанан киирэн барабыт да. Үксүгэр оннук үлэлиибит да. Ол иһин этиһэбит, охсуһабыт, ытаһабыт, Ыһыах толоонугар киирэммит айдаан бээ буолабыт, ким эрэ чороон аҕалыахтаах, ким эрэ кымыс аҕалыахтаах, ким эрэ тугу эрэ иилиэхтээх, онтубатын иилбэтэх, ол айдаана барыта бу сүрүн өйдөбүлбүт суоҕа, хатаан дуогабардаспатахпыт түмүгэ сразу действуйдаан бардахпына биһиэхэ ынырык элбэх конфликтнай ситуациялар буолаллар. Бу действие хас биирдии культурнай тэрээһин, хас биирдии культурнай досуговай үлэ бэйэтэ туспа методикалаах. Холобур, конкурс киэнэ туһунан, фестиваль киэнэ туһунан, национальнай бырааһынньыктар киэннэрэ туһунан хас биирдии бэйэтэ алгоритмнаах. Мытта конкурс киэнэ холобур тугуй бастакы действиета? Разработка положения, да? Балаһыанньаны оҥорууга үчүгэйдик. Төрдүһүнэн, биһиги реализовать реализациялыыбыт да бу реализациялыырбытыгар биһиги проекпытын оҥорорбутугар хайаан даҕаны биһиги өйдүөхтээхпит нужда диэн тылы нужда хайаан даҕаны бу ключевой тыл буолар бу ключевой тылы аан бастаан саҥа проекттарга үлэлиир дьоннор круг нужд диэн оҥорооччулар обычно маннык круг Бу круг нужд барытын суруйабыт. Биһиэхэ биһиги проекпытыгар кэлэн кыттар, көрөр, сынньанар дьоннор туохха наадыйыахтарай диэн. Туохха наадыйыахтарай диэн. Туалекка туалетнай кумааҕы баар буолуохтаах, умывальник анныга аттыгар соттор баар буолуохтаах, утатыахтара уу иһэр сир баар буолуохтаах, аччыктыахтара дьону аһатар сир баар буолуохтаах диэн да. Киһи физиологическай, психологическай, духовнай нуждаларын барытын таайыахтаахпыт, эрдэттэн олорон эрэммит должны просчитывать, да? Дьоннор транспорынан кэлэллэр, үчүгэй транспортировка наада эбит, үчүгэй парковка наада эбит, итии буолуоҕа, күлүк сирдэр наадалар диэн да. Ону барытын суруйабыт уонна кыһыл кыһылынан хайаан даҕаны туолуктаах нуждаларбытын кырааскалаан кэлэбит. Оччоҕуна мантыкаларбыт хайаан да сметаҕа киирэллэр бу кыһылынан суруйбуппут. Онтон Розовай буолуон сөп, онтон араҥас буолуон сөп, онтон ханнык эрэ дьүһүннэрдээх, ханнык эрэ дьүһүннэр туолумуохтарын эмиэ сөп буолар. Бытта ол туолбатаҕына, туоллаҕына олус үчүгэй, туолбатаҕына оччотоотон нормально ааһар. Онтон кыһыл буох буоллаҕына эһиги оҥорор услугаҕыт эһиги тэрийэр бырайыаккыт от дьоннор сөбүлээбэккэ бараллар. Төһөнөн дьон нуждаатын таарыйабыт, дьон төһөнөн туохха наадыйарын эрдэттэн билэбит, оччонон биһиги туохха үлэлиибитий? Качество предоставляемых услуг, да? Качество предоставляемых услуг үчүгэй буолар. Ыһыахха эмиэ ону хайаан да таарыйыахтаах. Бэсиһинэн, биһиги хайаан даҕаны хайыахтаахпытый, оценкалыахтаахпыт да должны оценить. Бу оценкалаатахпытына биһиги кэлэр понятиебыт улахан буолар. Уже билигин эһиги урут ыһыаҕы тэрийбит буоллаххытына билигин ынырык элбэх боппуруостаах буолуохтааххыт, бу өйдөбүлгүтүн улаатыннараары. Биһиги оценкалыыбыт бэйэбитин, оценкалыыбыт команда үлэтин, оценкалыыбыт спонсор, учредитель үлэтин, оценкалыыбыт хайдах действуйдаабыппытын, хайдах реализуйдаабыппытын, хайдах дьон нуждатын таарыйбыппытын. Бу оценка биһиэхэҕэ тугу биэрэрий? Которую нельзя пропить, опыт биэрэр да. Төһөнөн биһиги үлэлиибит, оччонон үөрүйэхтээх, опыттаах буолан иһэбит да. Ол опыппыт биһиэхэ кэнники понятиебытын, өйдөбүлбүтүн улаатыннарар уонна үлэ үөрүйэхтэрин оҥорор. Дьэ бу курдук кылгастык эһиэхэҕэ проектнай үлэ туһунан кэпсээтэххэ, ыһыах диэн иммир бырайыак буолар, айар бырайыак буолар, ол айар бырайыагы олоххо киллэриэхтээххит диэн буолар. Ыйытыылар бааллар, ити хүннүнэн туох эмит өйдөммөт бар. Өйдөнөр быттайы. Дьэ бу хонтобут иһин махтал, били Мария Гавриловна. Мария Гавриловна. Бүтүнэн өссө Туох диэн хайдара дуогабардаһарбыт дуу диэххэ дуу. Ол били кэпсэтэн кэбиһэри практическай хабааннаах оҥорорбут иһэхэ ордук туолаата холобур туран уруһуйдаан, туран хамсанан, эйиэхэ холобур Ордук били туохпутугар, ылынаргытыгар чэпчэки оһоҕус буоллун диэн. Оннук оннук оҥорорбут ордук туох хайдах дуу? Бото биһиги бу Михаил Николаевич даҕаны, Галина Анатольевна даҕаны, Захар Николаевич даҕаны иһин балайда ыһыаҕы ыыттыбыт диэн ити эттилэр да. Захар Николаевич ити тэрийии өттүгэр хайдах былааннаахтык киирэргитигин, киирэргитин үчүгэй баҕайытык сырдатта. Ити кырдьык тэрийии өттө үрдээх улахан оруолу оонньуур. Итиннэ били ыһыаҕын диэн буолбатах буолар бүтүн нэһилиэк барыта, бүтүн улуус барыта эбэтэр бүтүн республика да буолуон сөп мустар түһүлгэтэ буолар. Инньэ гынан дьэ итиннэ сөптөөхтүк дьаһаныы, аһын-үөлүн, таҥаһын-сабын диэбит курдук барытын дьэ туох киэргэтэргин түһүлгэҕэ туттаргын барытын дьаһайыы хас биирдии киһи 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 холобур хас биирдии туохха хайысхаҕа били тугу эппиэттээҕи туруоруу итин аһа улахан оруолу оонньуур. Оттон биһиги буоллаҕына бу үксүн үлэлиир группа бүттүн биһиэнэ режиссерско-постановочная группа диэн. Ол аата биһиги сценарийтан саҕалаан бу туох туруоруу өттүгэр дьоҕул түһүлгэҕэ үлэлээччибит. Сөп, онон буоллаҕына ол өттүгэр холобур биһиги бэйэбит үлэбит опыт опытыттан да үлэбит хайдах быһыылаахтык үлэлээн кэлбиппититтэн ол онтон холобур быһа тардан курдук холобур эһигини кытта холобур кэпсэтии ыытыахпытын сөп. Той репетициялар игин буолалларын, кимнээҕи кытта үлэлиэхтээххитин игин уже билэҕит иһиги. Биһиги буоллаҕына бу түһүлгэҕэ хайдах быһыылаахтык дьэ Туох дьайыы кэнниттэн туох дьайыы кэлэн иһэрин уол ону бэрээдэгинэн бардахпына хайдаҕый? Сөп. Оннук күн көрсүүтүн хаалам. Аха, күн көрсүүтүн була Михаил Николаевич кэпсиир. Оччоттон хаалыппыт. Мин онтон Ыһыаҕа аһыллыыта, кымыс церемонията Онтон дьиҥэ туох буллаҕа дии. Билигин буоллаҕына күн көрсүүтэ ити көһөрөн кэбистилэр. А так дьиҥэ буоллаҕына былыр олохсуйбутунан буоллаҕына ыһыаҕын күн көрсүүтүттэн хааланар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына билигин Михаил Николаевичка оччоҕо били хайдах эрэ ыһыах туһунан толору өйдөбүл ыларбыт курдук хараххытыгар көрөн олорорбут курдук Михаил Николаевичтан саҕалыаххайын оччо күн көссүүтү. Бука бары дорооболорун туох ити былыргы ыһыахтар ити Мария эппитин курдук аан бастаан күн тахсыытыттан саҕаланар. Ити туһунан элбэх бастакы үлэлэр элбэхтэр. Ол курдук Георгий Устинович эрки суруйарынан илин эҥэргэ аһаҕас халлаан анныгар ыыталлар диэн уруйар, онтон арҕаа хаҥаластар дьиэ иһиттэн, ураһа иһиттэн, балаҕан иһиттэн күнү көрсөн ыһыахтарын саҕалыыллар диэн. Онон ити Дьокуускай куорат ыһыаҕын күнү көрсүүтэ ити иккис күнүгэр буолара оччоторуох диэн саныыбын бэйэм. Холобура, аан бастаан күнү көрсүүттэн саҕаланан, онтон күнүһүн ыһыахтарын арыйан саҕалыахтаахтара буолуо дии саныыбын. Ону ити Георгий Устинович Эргис суруйарынан, холобура, ити аҕа баһылык былыр оттон ыһыаҕы аҕа баһылыктар тэрийэр буоллахтар дии. Ол аата күнү көрсүүлэрэ бу аҕа баһылык ураһатыттан, дьиэтиттэн алгыс саҕаланан дьэ бу тэлгэһэтигэр, ыһыаҕын түһүлгэтигэр, тиэргэнигэр тахсар эбит. Онон буоллаҕына ити Дьокуускай куорат ыһыаҕын туһунан мин ити эттим диэн иккис күнүгэр буолар диэн дии. Ону мин ити бастакы күнүгэр буолар буолара буоллар диэн этэбин. Урут биһиги 1990 сыллар хаҥаларыгар Мэҥэ Хаҥалас Хаатылыматыгар ыытар этибит. Онно биһиги ыһыахпыт аан бастаан күнү көрсүүттэн саҕаланар этэ. Онон билигин куорат киэнэ оттон уопсай элбэх киһиэхэ маассабай ыһыах бырааһынньык буолан тиник ыыталлара буолуо. Ону билбэппин. Ону эһиги дьэ куорат мэриятыгар онно Дьокуускайтан колледжтан биир киһи кэлбитэ, ол инньэ диэн этэр диэн этэ сылдьымаҥ. Тоҕо диэтэргин мин ити туох баарын этэбин, ону эһиги бэйэҕит билиҥҥи элбэх информацияны ылар дьоҥҥут, ону иһи бэйэҕит ыһыаххытын бу мунньахтаан дьоҥҥут нэһилиэнньэҕит кытары сүбэлэһэн, ырытыһан баран тэрийиэххитин наада. Ону күнү көрсүү диэн оттон сахалар уонна бары да омуктар бу күҥҥэ сүгүрүйэр норуоттар, ол иһин бу күн диэн бу күҥҥэ сүгүрүйүү итэҕэлэ, ол иһин бу күнтэн күнү көрсүүттэн ыһыах саҕаланара ордук. Ону буоллаҕына туох диэн ити Худяков Иван Александрович Худяков кинилэргэ буолан эмиэ бу аһаҕас халлаан анныгар саҕаланар диэн суруйар. Ону те холобура саха сирэ сүрдээх киэҥ. Ону буоллаҕына эһиги ити мааҕын Захар Николаевич эппитин курдук бу ыһыах туһунан элбэҕи ааҕан, көрөн бараҥҥыт дьэ бу орто хүнньэ бу быһыылаах уонна бу маннык оҥордохпутуна сөп буолсук диэҥҥит бэйэҕит торумнааҥҥыт сценарнай планын оҥороҥҥут оҥоруоххутун наада. Ону ити былыр Саха сиригин Саха сиригэр элбэх аҕа уустар олорбуттара. Онон буолана аҕам хас биирдии аҕа уус барыта уратылардаах этилэр, бары биирдэ буоллаллар. Холобура, ити история история ылан көрдөххө, учуонайдар суруйалларынан бу саха омуга урааҥхай сахалар үгүс элбэх омуктартан турар, ол курдук сортуоллар, майааттар, хара саҕыллар игин диэн, ону барыта монгол тыллаах, түүр тыллаах норуоттартан төрүттээх норуоттарбыт, ол иһин буоллаҕына ити улуус-улуус, түөлбэ-түөлбэнэн уратылаах. Онон эһиги күнү көрсүүбүтүн оҥорор буоллаххытына бу Эргис, Иван Александрович Худяков уонна оттон бу кэнники онно обязательнай буоллаҕа дии, просто былыргы ыһыахтары хайдах барарын. Онтон эһиги билигин кэмҥэ холобура Екатерина Назаровна Романова ыһыах туһунан үлэтин булаҥҥыт, онон сирдэтэҥҥит туруоруоххутун наада. Ону буоллаҕына туох ити ыһыах ыһыаххытыгар, ыһыахтыыргытыгар бастатан туран түһүлгэ ыһыах ыытар түһүлгэлэниэхтээххит, куруук ыытар. Ону буоллаҕына ити этиэхпин баҕарабын Ити билиҥҥин даҕаны холобура сорох нэһилиэктэргэ наһаа элбэх мөккүөр баар. Ол сир куһаҕан, бу сир куһаҕан, итини сыыһа гыннылар диэн итини барытын уопсай мунньахтаан, Кырдьаҕас дьоннортон сүбэлэттэрэн иһин ылыаххытын наада уонна оттон ол тутуутун өттүгэр холобура ыһыах түһүлгэтэ түһүлгэтигэр итиннэ барытыгар олохтоох дьаһалтаҕытын кытары үчүгэй баҕайытык ил-эйэ эҥэрдэһэн, сөбүлэһэн, кэпсэтэн барытын тутуллуохтаах. Ону итинник тэрийэн оҥороргут буоллар үчүгэй буолуо этэ. Аны буоллаҕына ити туох этэй? Күнү көрсүүгэ, күнү көрсүүгэ тон былыр алгысчытынан аҕа баһылыктар бэйэлэрэ буолаллар эбит. Ону таһынан буоллаҕына олохтоох киһиттэн уонна чугас атын нэһилиэктэн иҥин аҕалаллар эбит. Холобура, ити хоруйалларынан холобура атын сиртэн, тэйиччи иһиттэн былыр эмиэ алгыс сөбүлүү истибит алгыстарын, алгысчыттарын эмиэ аҕалан алҕаттараллара үһү диэн суруллара. Ону ити билигин наһаа элбэх мөккүөр баар. Нэһилиэктэргэ, улуустарга атын нэһилиэктэн кэлбит алгысчыт, атын улуустан кэлбит алгысчыт игин диэн. Ону былыр буоллаҕына ыһыаҕа баай аҕа баһылык киһи ыытар. Быстах оннук атах-бытах дьадаҥы киһи кыаммат киһи ыыппата чахчы буоллаҕа дии. Онон Аҕа баһылык холобура кэлэр-барар, сылдьар киһи атын аҕа уустары кытары онно дьол сөбүлээбит алгысчытын игин ылан алҕаттарара чахчы буолуо дии. Ону ити билигин буоллаҕына наһаа элбэх мөккүөр баар. Биһигин маннык мастер-класстары туохха куоракка мин Дьокуускайга бэйэбит үөрэхпит тэрилтэтин ыытааччыбыт. Ону буоллаҕына хассыҥҥытыгар курска сылдьан баран эн иннэ диэбитин дии ааспыкка. Бэҕэһээ иннэ диэбитин дии диэн. Ону тэбит эһиги ол эн иннэ диэбитин, кини иннэ диэбитэ диэн. Ону эһиги элбэх киһини истиэххитин наада. Уонна ол онтон дьэ элбэҕи ааҕан, көрөн, ырытыһан бараҥҥыт биһиги бу маннык бу хас да сиэри-туому, хас да күнү көрсүүнү, ыһыахтары ааҕан бараҥҥыт бу маннык торумнаатахпытына ордук буолсу диэн Ити Захар Николаевич курдук режиссерскай постановочнай группаны кытары торумнаан бараммыт, аҕа баһылыккытыгар киирэн, нэһилиэнньэ дьонун мунньан, маннык оҥоробут, инник оҥоробут диэн эрдэтинэ үбэлиһиэххитин наада. Ону ити ити өттүн этиэхпин баҕарабын уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ оттон ити күнү көрсүүгэ бэйэҕит нэһилиэгинэн, улуустарынан алгысчыттаах буолуоххутун наада. Сөп, ону диэн төлөбүрүн буоллаҕына ити миһи туһунан баҕайы сыллааҕыта эмиэ курс ыыппыппытыгар туохтар кэлэ сылдьыбыттара. Намтан эмиэ истэ кэлэ сылдьыбыттар, ону кимнээх алгысчыттаахтарый нэһилиэктэригэр, ыһыахтарыгар тиийбитигэр биһиэхэ баар диэтинэ эһиги ол алгысчыккытыгар тугу эмит төлүүгүт туһуох төлөөбөппүт дииллэр. Ону мин этэбин кыра да буоллар хаан эмит төлүөхтээххит диибин. Алгысчыкка билиҥҥи кэм буоллаҕына аа оннук чааһын төлүүбүт диэн. Ону буолна кинилэр ол хаччы биэрбэккэ эрэ сайыҥҥы өттүгэр ууну босхо туһанар эбит. Ону итинник курдук хайаан даҕаны бэйэҕит алгысчыккытын хайа эмит өттүнэн син биир көрөн төлөөн санаан саныахтааххыт диэн этэбин. Ону буоллаҕына Күнү көрсүү ыһыаҕа хайдаҕый диэн, ону буоллаҕына ити бу билигин куорат ыһыаҕар көрбүккүт буолуо, сылдьыбыккыт буолуо, ити торумнаахтык барар, ону ити ити туга сиэрин-туомун хаамыыта итинник уруллар уонна итинник барыан наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин Туймаада ыһыаҕа диэн оттон бу Дьокуускай куоракка ыытыллыбыта ыраатта, онон киһини саха омугу барытын түмпүт сиэр-туом буолар. Онтон былыргы ити сорох арҕаа хаҥаластар ыһыахтарын ойуулуулларыгар холобура ураһа иһиттэн күн бастаан кылайа тахсыытыттан, күн сардаҥата тахсыытыттан бу ураһа иһигэр аҕа баһылык бэйэтэ эбэтэр ыҥырбыт алгысчытын бу балаҕанын иһигэр чэчир астаран, чэчир хатыҥ лабаатын ыйаттаран, хас ураһа баҕанатын аайы күөх оту чэчири анньан, ураһа иһигэр күөх оту тэлгэтэн, ураһа иһигэр элбэх ымыйаҕа чорооҥҥо кымыс кутан, ол чорооннору үрдүлэрин барытын күөх отунан бүрүттэрэн алҕаттарар эбит. Ону буоллаҕына саҕаланар эбит, ону буолна бу барыта тэрийээччи аҕа баһылык буолан. Чэ, Күммүт тахсара чугаһаата, саҕалыахайын диэн кини этэр эбит. Дьон ол ураһа иһигэр ол үрүҥ ойуун, айыы ойууна да алгысчыт саҕалыыр диэн суруллар. Ол сурулларыгар ураһата төһө улаханынан ол хас баҕанатын аайы ураһаны билэргит тоҕо буолуо дии, баҕанаттан турар киһи. Ол онно хас баҕанатын аайы туһаайа-туһаайа төгүрүччү күн эргииринэн алгыыр үһү. Ону ити баҕанаҕа үп төбөтүгэр күөх от анньаллар, чэчир анньаллар. Итиннэ буоллаҕына туох диэн айыылар, иччилэр бу орто дойду аныылаах-харалаах диэн сиргэ түспэттэр диэн өйдөбүл баар. Ол иһин кинилэр кэлэннэр бу балаҕан ураһа баҕанатыгар анньыллыбыт күөх окко эбэтэр ол туох хатыҥ лабаатыгар олороллор диэн. Ол иһин буоллар барыта ол оннук ураһа иһигэр хас биирдии баҕана аайы эргийэн ол окко кымыс бөҕөтүн ыһан саҕаланар эбит. Ону буоллаҕына ити ыһыахтар эмиэ урукку ыһыахтар эмиэ уратылаахтар. Сөп, онно буоллаҕына түөртүү көмөлөһөөччү уоллаах буолаллар диэн игин диэн суруллар сөп, ороҕор үс игин диэн. Ол барыта тоҕо уратыный диэн ити мааны эппитин курдук аҕа уустар итэҕэллэриттэн уонна бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх буоллаҕа дии. Итиннэ ол барыта ол киниэнэ сыыһа, бу кини сиэр бу суруйбута сыыһа диэн буолбат. Холобура биир испиктээкили холобура да испиктээкили 10 режиссерга туруордаххына ис хоһооно биир, онтон хаамыыта туга хайда эмит уларыйан сөп буоллаҕа дии. Киһи барыта биир туохтук толкуйдаах буоллаҕа дии. Ити курдук дьэ ол кэнниттэн били ураһа иһигэр алҕаан, айыыларын барытын аһатан, аны буолла бүтэһигэр бу ураһа ааныгар икки хатыҥ лабаатын анньан, ол онно били кымыстаах чороонун уган ылыахтаах эбит. Оччоҕо дьэ били ол хатыҥ лабаатыттан били уйманан хаалбыт кымыһа бу аллараа чөллүргэччи түһүөхтээх диэн, ол аата бу үөһэ дойду уйгу быйаҥын бу ураһа иһигэр түһэрдибит диэн, уонна хайаан даҕаны түөрэхтиир эбит бу аҕа баһылык дьылҕатын, тугун диэн да. Ол кэнниттэн дьэ ураһа ураһа биллэн турар илин ааннаах буоллаҕа дии. Онно дьэ тэлгэһэҕэ тахсан ол анньыллыбыт, ону чэчирин эмиэ араастаан анньаллар эбит, бу курдук уһун субурҕа курдук диэн да. Хороҕор буолана курдук төгүрүччү анньаллар эбит. Ол онно дьэ кэлигэ сылдьан хас биирдии чэчири эмиэ чэчиргэ эмиэ кымыс ыһан, алҕаан, онно сэргэтигэр баалларын турар атыыр сылгытын алгыыр диэн. Дьэ ол кэнниттэн ол таһырдьа кэлэн мустубут дьоҥҥо дьэ ол эмиэ туһаайан алгыс этэн, дьэ ол онтон саҕаланан били кымыс иһиитигэр тиийэллэр диэн. Ону ити туох этэй билигин оттон ити ыһыах күнү Дьокуускай киэнэ уонна атын да улуустарга ити Олоҥхо ыһыаҕа Туймаада ыһыахтара ыытылланнар билигин күнү көрсүү түһүлгэтэ туспа тутуллар сорох илгэ. Онтон эһиги оннук үп-харчы баар буоллаҕына ол оннук даҕаны туспа тутуоххутун сөбө буолуо. Түһүлгэтэ ити холобура төгүрүк, төгүрүк диэн оттон бары билэбит, күн төгүрүк, күн иитэ, оһуохайа тугу эргиирэ эмиэ диэн. Ол иһин ити курдук, ону күнү көрсүүттэн түһүлгэтин билэргит буолуо дии. Күн тахсар сиригэр сиэн намылхай аартык диэн баар буолуохтаах. Ол аартык буоллаҕына былыр, былыр буоллаҕына бу курдук сэргэ анньаллар эбит. Сэргэ, ол сэргэ төбөтүгэр буолла икки утарыта чэчирдэри курдук харсыһыннаран курдук аарка курдук оҥороллор эбит. Онтон олох былыр, олох былыр буоллаҕына итинник сэргэ туруорбакка бурдук икки уһун чэчири ыланнар бурдук төбөлөрүн холбууллар эбит аарка курдук. Олох былыр. Онтон ити кэнники сайдыы баран, көрүү арыы уларыйан сэргэннэн оҥорор буоллахтара дии. Билигин буоллаҕына биһиги барытын маһынан да оҥоһуллубуттар бааллар дии, ааркалар дии, сиэлнамылхай аартыктар. Ону күнү көрсүүгэ болонтон ити биһиги оҕо эрдэхпитинэ ийэбит аҕабыт аах буолана уҥа баран оонньоо, хаҥас баран оонньоо диэн ити саха дьиэтигэр уотугар балаҕаҥҥа даҕаны ити уҥа-хаҥас диэн араараллара. Эр киһи өттө, дьахтар өттө диэннэр. Ону буолана Ити уҥа-хаҥас туттуу эр киһи өттө, дьахтар өттө диэн былыр-былыргаттан ити тутуһуллан кэлбит этикет. Холобура, эр киһи кэпсэтиитигэр дьахтар кыттыһыы уохтаах диэн былыр-былыргаттан баар буолбатта. Ол курдук буоллаҕына ыһыахпыт түһүлгэтэ эмиэ икки аҥыы арахсар, соҕуруу өттө эр киһи өттө, хаҥас өттө дьахтар өттө, хаҥас түһүлгэ хаҥас өттүнэн эр киһи дьахтар киирэр ааннаах аартыктаах буолар, уҥа өттүнэн эр киһи киирэр, бу арҕаа өттүнэн буоллаҕына бу Алгысчыт киирэр аата. Алгысчыт. Ону буоллаҕына сорохторго сорох былыргы түһүлгэлэргэ холобура бу ураһа иһигэр, түһүлгэ иһигэр маннык алгысчыкка аҕа баһылык ураһата диэн туохтууллар эбит. Туталлар эбит. Тоҕо күлэҕин? Онно буоллаҕына бу былыр кэпсииллэринэн туох этэй? Былыр кэпсииллэринэн туох этэй? Битииһиттэргэ наһаа улахан суолта уураллар эбит. Ону буоллаҕына улахан ыһыахтарга таһырдьа ыытыллар ыһыахтарга тоҕус уол диэн суруйаллар. Сорох ыһыахтарга аҕыс кыыс диэн, сорох ыһыахтарга сэттэ кыыс диэн. Ону ол ити эмиэ били мааны эппитим курдук итэҕэлтэн уонна ойуун көрүүтүттэн эмиэ буолуон сөп. Ону буоллаҕына туох үрүҥ ойуун бэйэтэ талар үһү диэн суруллар. Ол оҕолорун это били ыһыах саҕаланыан мунньан өйдөтөр үлэни бити билиминэн репетиция курдук да болҕомтолорун бу ыһыахха битииһит диэн тугун иһин син биир хайаан даҕаны мунньан туохтаабата үһү диэн. Онтон сорох сиэргэ-туомҥа холобура Кулаковскай суруйарынан сорох сиэргэ-туомҥа били ойуун ыытаары гыннаҕына киһи бөҕө мустар буоллаҕа. Ол кэллэҕинэ курдук олорор дьонтон оҕолортон бу оҕо сөптөөх диэн бэйэтэ көрөн битииһит ылар үһү диэн. Ону туох этэй? Туох диэри гыммыппыный? Ото күнү көрсүүгэ хайаан билигин буоллаҕына ато аһын-үөлүн билбэккэ билэргит буолуо. Эбэһээт саламаат баар буолуохтаах, дьэҥкир арыы туттуллар. Ону таһынан эбэһээт хайаан даҕаны биэ кымыһа буолуохтааҕа. Ону ити ити өттүн оттон билигин кымыс игин оҥоһуллар, ону ити аһыгар-үөлүгэр хайаан да туттуоххутун наада буолуо. Уонна холобура үрүҥ ойуун таҥаһын сарныттан былыр Худяков уруйарынан сырдык дьүһүннээх, үрүҥ дьүһүннээх эбэтэр сырдык элэмэс кулун тириититтэн тигэллэрэ үһү диэн. Онно кулгааҕын төбөтүн кулгаахтара көҕүллэри сүлэннэр оннук тигэллэр үһү. Ойуун, айыы ойуунун таҥаһа барыта бу сырдык маҥан кулун тириититтэн тигиллэр үһү. Соно, этэрбэһэ, ыстаана, оннооҕор айыы ойууна үтүлүк, оннук үтүлүктээҕэ эбитэ үһү диэн уруллар. Сөп, ону туох этэй? Билиҥҥи кэмҥэ туча билигин итини тутуһан эрэллэр, таҥналлар, таҥнар буолан эрэллэр. Онтон ити туох этэй битииһиттэргитигэр эһиги эмиэ эрдэттэн бу оҕолор барыахтарын сөп диэҥҥит, оттон биллэн турар туох этэй ыраас оҕолор да оҕо диэн ыраас киһи буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бэйэҕит маннык кылаас оҕолоро сөптөөх буолуохтара диэҥҥит ылыаххытын сөп уонна ону хайаан даҕаны эрдэттэн өйдөтөр үлэни ыытыахтаах. Эһи сиэргэ-туомҥа киирэҕит, эһиги бу алгысчыкка көмөлөһөөччү, алгыһы тиэрдээччи диэн буолар эбит. Ону ити урут биир конференцияҕа сылдьыбыппар ону кэпсээн тураллар. Оҕо тоҕо бу оҕолор арыалдьыттыылларый диэн да. Ону буоллаҕына холобура оҕо бастакытан туран ыраас, Айыылар буоллаҕына бу орто дойдуга түспэттэр, ол иһин биһи ыһыахха чэчир анньабыт, былыр сэргэ туруоралларыгар сэргэ төбөтүгэр чэчир анньан баран туруораллара үһү, ол аата бастакы сүрүн тойон сэргэннэн үрдүгэр онтон айыылар түһэллэр, ол кинилэр алгыстара, кинилэр биэрбит уйгулара барыта бу орто дойдуга тарҕанар диэн буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына холобура туох диэн былыр тоҕо арыалдьыттанарый диэн сөп. Онно буоллаҕына арыалдьыт диэн эбэһээт баар буолуохтаах улахан ыһыахха. Ону буоллаҕына ити ахсаанын эбэһээт тутуһуохтааххыт. Сөп. Ону ити маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура Сорох ойуун алгыһын айыылар иччилэр ылымматтар диэн баар үһү. Сөп? Ону буоллаҕына, ол иһин буоллаҕына кини битииһиттэринэн уонна ити кини алгыһын бу битииһиттэринэн хатылаттаран алгыһын бу айыыларга тиэрдэр. Ол иһин буоллаҕына, өйдөтүбүт да? Аньыылаах хаалаах диэн. Ону буоллаҕына, ити кинилэр бу ол иһин ити кини алгыһын, кини били айанныыр аартыгын бу айыы сырдык ыраас оҕолорунан этиттэрэн, кинилэринэн көмөлөһүннэрэн алгыһын айыыларга иччилэргэ тиэрдээччи буолар. Аны ити холобура Сахалар аҕа халлаан дииллэр бит. Аҕа халлаан сир ийэ диэн. Ону буоллаҕына ити үөһэ дойдуга бу айыыларбыт бука бары сылгы сүөһүгэ майгынатан ойуулатыллар диэн. Ону холобура ити үүт үүт көлүйэлээх, иэдьэгэй бадарааннаах диэн барытын үөһэ дойдуну ойууллар дии сырдык ыраас диэн. Ону буолан итиннэ ол иһин барыта эр халлааны эр киһиннэн сылгыннан көрөллөр этэ. Ол иһин буоллаҕына эр киһи алгыахтаах ыһыах алгыһыгар уонна буоллаҕына туох ити сылгы таҥаралаах буоламмыт ити биһиги битийэбит ити буоллаҕына ити битийии диэн ити үөһээ дойдуга айан аартыгар диэн айаннаан диэн онон ити хайаан даҕаны ити курдук битийии бу курдук битийэллэр батта ити битийии туох күлээри гынара Ол битийэннэр бу алгыс, алгысчыт аартыгын арыйаллара. Онтон ити мин маннык диэн этэбин, этиэхпин баҕарабын. Ити дабайаллар диэки Дьокуускай куорат ыһыаҕар дии, билигин тоҕус хамсаныынан дии. Ити буола былыргыга уох. Былыр буолана көннөрү бурдук битийэллэр, ону бу маннык битийэллэри ити сылгы туйаҕын тыаһын үөр сылгыны бу айыылар айыылары сылгыннан ылаллар диэтим да этэ аҕа халлаан. Ол иһин бу бу эн курдук дьоннор иһэллэр биһи көрдөһө диэбит. Ону бу үктэнэллэр дии курдук диэри Бу буоллаҕына туох таҥалай үктээһин диэн. Уонна бу лесенка эмиэ бэлиэ. Уонна бу үөһэ дойдуга айыыларга тиийэн үктэл буолар. Иннинэ? Итинник диэн уох былыргы ыһыахха. Онон бу Дьокуускай куораттан Агафья Дмитриевна Макарова аатынан онно биир киһи кэлбитэ, ол киһини киһиргэтэ этимэн. Мини бэйэҕит исписэлиистэргит, бэйэҕит дипломнаах дьоммут, аныгы үйэ дьоннороҕут, элбэх информацияны ылаҕыт, онон бэйэҕит ыраҥалаан, толкуйдаан көрүҥ. Аны телевизорга баран интервью биэрээйэҕис, ол колледж киһитэ иннин диэн кэпсиир диэн. Сөп? Онон буоллаҕына ити ыһыаххыт торумун олус элбэҕи ааҕыахтааххыт бастатан туран. Олус элбэҕи билиэхтээххит, көрүөхтээххит, ол кэнниттэн биирдэ торумнаҥҥыт, онтукаҕытын бигэргэтэн бараҥҥыт нэһилиэккитигэр, дьаһалтаҕытыгар туохтаан бараҥҥыт оҥоруохтааххыт. Үҥкүнэр. Сөп, онтон ити холобура урукку ыһыахтарга сурулларынан титириги эмиэ анньаллар диэн баар. Аҥар өттө титирик, аҥар өттө хахыйах, чэчир анньаллар диэн эмиэ баар. Онтон туохха хоту хахаларга, дьааҥы хахаларыгар буолла титириги хастаан хатырыгын ньылбы тардан баран анньаллар диэн эмиэ баар. Итини ити буоллаҕына эр туох титирик буоллаҕына эр киһи суолтата, хатыҥ буолана дьахтар суолтата диэмэр. Ону итиннэ эмиэ хас чэчири анньаллара эмиэ ити ахсаана эмиэ былыргыга эмиэ хас даҕаны баар түөртүү аҥар өттүгэр үстүү игин диэн итиннэ эмиэ ахсааннара араас-араас өйдөнөр. Онон буоллаҕына эһиги тэрээһиҥҥитигэр аан бастакыннан туран эһиги дьаһалтаны кытары уонна нэһилиэги кытары бары биир санааҕа киирэн ыһыахтыахтааххыт. Сиргитин талыыгытын, Ыһыаххытын хаһан ыытаргытын, кимнээх кытталларын, ханнык сиргэ ыыталгытын, ханна түһүлгэ тэрийэн ыытаргытын. Сөп, ону ти холобура былыр былыр аҕа ууһунан сылдьан көһөллөр, хайыылар иһин буолуо дии. Ол иһин холобура былыр былыргы ыһыах судургу төгүрүччү чэчир астылар, ону ситииннэн саламаннан таттылар да ол түһүлгэ буолар. Дэнэр. Киммит боппуруостаах да? Оттон күнү көрсүүгэ икки өттүгэр уҥа-хаҥас өттү тураллар. Диһэр дьон өттүгэр титиригэ анньан кимиэхэ көһөптү? Мин ону анньын диэбэппин. Просто урукку туохтарга, ыһыахтарга баар диэн этэбин. Ону эһиги буоллана өссө дириҥэтэн ааҕыҥ, өссө толкуйдааҥ, өссө холобура бэйэҕит ити Институт гуманитарного исследования анал учуонайдары көрсөҥҥүт, өссө сүбэлэттэриэххитин, ыйдарыаххытын, кэлтэриэххитин наада. Былыргы ыһыахха баар диэн итирик. Ону ити холобура бу Верхоянскай хахалара бааллар дии били. Ону кинилэргэ ити били ойдом олорор буоланнар кинилэргэ хаалан хаалбыта буолуо. Ити Верхоянскайга, Халымаҕа ити барыта эһиги төрүттэргиттэн барбыт дьоннор. Бу манан Алдан өрүһү туораатылар да эһиги дьаһаннаргыт. Онон төрүттэргит биир, онон өссө билигин даҕаны мөккүөрдээх боппуруос элбэх уонна өссө даҕаны үөрэтэллэрэ элбэх. Ону ити эһиги төһө кыалларынан билигин ити күнү көрсүүнү ыһыаххыт ыһыаххыт тугар аһыллыытыгар сиэригэр-туомугар дьиҥ хахалыыны тутуһа сатыаххытын наада. Оччоҕуна оччоҕуна били төһөннөн хахалыы буолар, оччонон дьон-сэргэ санаатыгар тиийимтиэ буолар. Уонна атын чугастааҕы дьоннор кэллэхтэринэ бу балар хахалыы ыыппыттара ээ диэн буолуо этэ. Буолар диэн этиннэ. Холобур икки тыһыынча алта сыллаахха Мария Гавриловна биир курска, урут биһиэхэ иккис курска таҕыстылар даҕаны күнү көрсүүнү эһиги оҥороҕут дииллэр этэ. Диэн буолар, 2 тыһыынча алта сыллаахха Мария Гавриловналыын күнү көрсүүнү хахалыы тыыннаах ырыаннан ыыппыппыт. Ону буоллаҕына дьон-сэргэ үчүгэй баатыгы ылыммыта. Кыталык ырыатын, чэчирдэри иһин барытын микрофоҥҥа туран эрэн ыллаабыттара. Онтон фонограммата суох. Ону холобура дьон-сэргэ үөрбүттэр аҕай этэ. Үөрэн көрөн астынан барбыттарын өйдүүбүн. Онон ити барыта холобура тэттик ыһыах буоллаҕына эһиги төһө кыалларынан хахалытан ыыта сатыаххытын наада диэн. Уонна хайаан даҕаны били ол ол алгысчыт алгысчыт наада биһи баран Кыйыттан аҕалар эбиппит, биһи баран Амматтан аҕалан эбиппит диэн буолуохтаах билигин Афанасий Семенович ити алгысчыттары бэлэмниир курстаах, онно дьону ыламмыт, ыытаммыт үөрэттэриҥ, оннук үөрэппэт буоллаххына бэйэҕит нэһилиэккитигэр көрдөөн, ол алгысчыккытын буоллаҕына эһиги ол суруйан биэримэҥ, биэриэххитин сөп, ону бастакытыгар буолар кыратык алҕаттарын, да, кыратык алҕаттаран бараҥҥыт диктор тылынан толорон биэриҥ, иннэ диэтэ бу алҕаабыта туолуоҕа, бар дьоммут самаан сайын кэллэ, сайыммыт үтүө буоллун игин диэн ситэрэн биэрдэххитинэ туолар буоллаҕа буолбатах да эбилээҕит да онтон ол киһигит кыраттан хаҕалаан бэйэҕитигэр алгысчыт буолуох алгысчыттаах буолуоххутун эрэ буолуо диэҕин Өпсүспэккит быһыылаах. Өпсүһүмүөххүтүн сөп. Боппуруостааххыт да сөп. Сугуй. Вот эти күнү көрсүү түһүлгэтигэр Афанасий Семенович били бастаан манна Чурапчыга аан бастаан ыытарбытыгар тоҕус ампаар манна ыытарбыт үһү. Чэчир Бу манна олоҥхо дьоно. Ох, олох эрдэ. Ону булаана билигин биһиги күнү көрсө сирбит буланан маннык төгүрүччү күрүө. Ол хайдаҕый ити хайаатар даҕаны ол ампаар тутуллуохтаах дуу, холобура? Ити диэн. Ити буоллаҕына, холобура, этэбин дии, былыргы аҕа ууһун ыһыаҕа төгүрүччү холобура манна кэллибит, ол алааска барабыт, ол сыһыыга барабыт, онно ыһыахтыыбыт диэн былыргы кини судургу тутуута. Чэчир төгүрүччү чэчир астылар, ситииннэн саламаннан таттылар, ол онно киирэр-тахсар аартык оҥордулар да оттон алҕаан буолар. Ити буоллаҕына, оттон ити Афанасий Семенович бэйэтэ Кини театрга үлэлиһитинэрэн ити ойуун уобараһын оонньууругар били кинини архыыпка мээнэ киһи киирбэт буоллаҕа дии. Ол онно тыл литература институтугар, онно кини үөһэлэртэн били суруктаах буолан онно иһирдьэ киирэн архыыпка элбэх материалы көрбүт. Бэйэтэ кэпсээбитэ. Ол онно киирэн мин буолан ол оннук түһүлгэни Бүлүү эҥэр булбуттар диэн баар этэ. Ону ити тоҕус айыыларга анаммыт ампаар, ону ити ампаарга кини этэринэн үөһэ өттүгэр чэчирэннилыахтаах. Ол чэчиргэ ампаардар ити тоҕус халлаан айыыларыгар ананар диэн. Ону эһиги туттарар буоллаххына туттарыҥ уонна ити олох сайдыытынан син биир ханнык эмит сүүрээн киирэр. Холобура билигин буоллаҕына театрализация тимааҕын эппитим. Театрализация бар. Театрализация баар оҥорор буоллаххына оҥоруоххутун сөп, ол буолла только алгыс кэнниттэн киирэрэ. Аан бастаан алгыс ыһыахха аамай тутааҕа сиэрэ-туома алгыһа буолла. Дьэ ол алгы алҕаан бараҥҥыт дьэ бөлө былыр алҕаан кымыс иһэн баран дьэ биирдэ көр-нар буолар буоллаҕа дии. Илии-атах оонньуута, оһуохай уонна Былыргы ыһыах саҕаланыыта ити Онон ити билиҥҥи өттүгэр атын омуктан да киирии холобура ыһыахпыт да син билигин бу сэбиэскэй кэмҥэ бобулла сылдьыбыта буолуон гынан баран инники өттүгэр оттон иһин биир кыратык уларыйыылар тэлэриилэр киирэр бөҕө буоллахтара дии. Буолбат да? Өссө вопростааххыт дуо? Күнү көрсүүгэ хайаан даҕаны үс сыл подряд оннук көрсүөхтээххин да или бу сылга көрсөн баран Итинник диэн баар дии, мин итинник хаһан да истибэтэҕим сөп. Мин барытын билэбин диэбэппин, ону итинник диэн этии баар. Ону буоллаҕына эһиги хас сыл аайы да көһөн көрүстэххинэ туох да куһаҕана суох буолуо буоллар дии. Оннук гынан баран Эн ханна үлэлиигиний? Нэһилиэккэ дуу, Мин нэһилиэккэ. Улууска? Оттон нэһилиэккэ киччим бөҕө булуо диэн. Хас сыл аайы киирэн онно күнү көстөн үргүччү ыһыахтаан бардаххытына. Уонна буоллаҕына биир проблемам диэн биһиэхэ эр киһи алгысчыт олох суох. Дьахталлар ити кимиэхэ били Афанасий Федоровтара үөрэммиттэрэ даҕаны кэлэн холобура алхаабыттар. Онно дьахтар алгыһын ылымматтар бу хайдах буолар иһин ол алгысчыппытыгар наһаа нырык улахан проблемалаах. Ата тэбин дии бэйэҕит искириттэн Ону эрдэ көрдүстэххин олох кэлбэттэр, үөрэнэ да барбаттар, кэлбэттэр. Холобура биһи нэһилиэккэ тыла суох бастаан аҕалаабыттар этэ. Биир киһини киллэрэннэр просто көннөрү уот отуннаран баран хатан аҕалбат буоллаҕа. Онтон Ону ол оннук күннэри аһарбыттар. Холобура, биир сыл биһиги эппити эмиэ саҥаны киллэрии үчүн ыһыах тутулун ыспаккабыт эрэ диэбиккэ дылы тоҕус айыыга тоҕус алгысчыты хайаабыппыт сөп. Олору бу эн алгыһын туохха байан эй туохха диэбит сөп. Дьүөгэ айыыга диэммит. Ону тоҕус маннык алгысчыты киллэрбит. Ол Вот эти туһунан ити Иван Иван Александрович Кутуковка бар. Итиннэ буолана төһө элбэх ойууну киллэрэн алҕаттараҕын, оччоннон үчүгэй диэн. Ону холобура элбэх ойуун кэлэр эбит, ыҥыраллар эбит уонна холобура битииһитэ тиийбэтэх, арыалдьыта суох ойуун киирбэккэ киирбэт эбит. Ол иһин буоллаҕына этэргинэ туох диэн Төһө элбэх ойуун алгыыр, оччоннон алгыһа тиийимтиэ диэн этэллэр. Ону билиҥҥигэ билигин то хас күн аайы турдахпыт аайы ыһыахпыт уларыйан иһэр буолбат. Отон ахсаанынан буолбатахтый. Эбэтэр үс буолуохтаах, эбэтэр сэттэ, эбэтэр тоҕус. Ото Кутуков киэнин бу төһөнөн элбэх ойуун оччоннон алгыһа тиийэр. Хаатар биир эмит ойуун алгыһын иччилэр арыылар истээрэллэр диир курдук киллэрэллэр. Уонна ити ыһыахха уонна сиэргэ-туомҥа билигин сорохтор ити наһаа суолта көрдүү сатыыр буолбуттар, символ да. Сорох сиэргэ-туомҥа сорох хамсаныылар, сорох туохтар көннөрү практическай суолталаахтар. Ону ити этэҕин холобура күнү көрсүбүт сиргэ хайаан да үс ыһыах үс сыл уһугуруччу күнү көрсөн баран онтон күнү көрсүмүөххүн да көрүс да көрсүмэ диэбит курдук этээти. Ону итинник. Былыр итинник ох. Онон эһиги оччо түһүлгэ туттарбыт буоллаххытына, хайаан даҕаны аҕа баһылыгы кытары сүбэлэһэҥҥит, нэһилиэнньэни хайаан да онно ыһыахтаатаххына туох да куһаҕан буолбат. Буолбатах да? Ити үс сыл диэн убастабыллаах Афанасий Семенович кэлэһдин эппитэ. Вот үс сыл ыһыахтаатыбыт. Уонна үс сылга били цикл диэбит курдук буолар, онтон бу түһүлгэҕэ тыһынньатыаххытын төрүттиэхтэр. Ол иһин була били чорчуларга оннук хаала хаалбыт. Үс сыл хайаатар даҕаны ыытыахтаах. Ону холор хас сыл аайы ыыттаххытына холобура туох да куһаҕан буолбат. Дьиҥинэн ити хас сыл аайы Саҥа дьылы көрсүү, уйгу-быйаҥы, дьоллоох олоҕу сахалар оттон Саҥа дьылбыт ыһыахтан күөх тахсыытыттан саҕаланар. Онон ол оччо тутуллубут тэлгэһэҕитин, түһүлгэҕитин бырахпаккаҕыт ыһыахтаатаххытына табыллар. Дьон-сэргэ Ыччат хастаахтар булан олох сыһыан Мероприятиябытын хабыммыт эрэ диэн ыксалга оҕолор түүннэри көҕүллэтэр иһин ыарахан буллаҕына ыччаттары итиннэ кэбиһ хас саастаах буолун Оччо сыһыан буолла Ол сыыһа. Кирдээх кирдээх киһини былыр киллэрбэттэр ыһыахха. Ыраас оҕолор. Ол аата бу кинилэр эт-хаан, өй-санаа өттүнэн ыраас буолуохтаах. Кинилэр бу алгыс тылын түмүгүн, бүтэһигин хатылааннар бу ойуун, үрүҥ ойуун алгыһын тиэрдээччилэр буолаллар. Атын эйгэтин. Өссө вопростааххыт дуо? Это биир эмиэ муода вопростаахпын. Ааһа, дьэ эт. Күн көрсөөрү гыммыт да холобура чэ. Онон күммүт таххабат барда ардах булат ыһыах саҕана булааччыларда. Ону иһин биир көрсө булапта. Көрсүн. Көрсүн уонна ол туох этэй? Эһиги билигин булан аны туохпут көрсүөххэ сөп тоҕо буллаҕай? Ото Иван Герасимович ити Алгыс Уйбаанча бэтиэтээччи дии булпут кэннигэр үрүҥ күммүт өрө күөрэйдэ. Ол оннук. Уонна билигин хайаан даҕаны ыһыахтыыр буоллаххытына, тэттик ыһыахтары хайаан даҕаны бэйэтин кэмигэр ыытаргыт ордук. Холобура, 25 22 дьыллатын иннинэ холобура, итэҕэл өттүнэн хаамай күүстээх, хаамай күүстээх кэм буоллаҕа дии. Билигин буолла ити араас холобура улахан ыһыахтар буоллаҕына билигин бэс ыйын бүтүүтэ буолаллар, от ыйын хаҥата буолаллар дии. Ону ити кэмин эбиһээт тэттик ыһыахтары кэмин тутуһа сатыаххытын наада. Оччоҕуна дьоммут да итэҕэйиэҕэ, ыһыахха да сылдьар буолуохтара, ыһыахха да көхтөөх буолуохтара. Уонна эһиги ол тэттик ыһыахтарга элбэх туохтаах буолуохтааххыт. Нэһилиэккэ тиһэр, кулуупка тиһэр элбэх формирование тэрийиэхтээххит. Ону ыһыах ыытаргытыгар ол формированиеларгыт, ансамблларгыт туохтаргыт эһиэхэ күүс-көмө, тирэх буолуохтаахтар. Онон ол эбээлэр кулууптара, иистэнньэҥнэр туохтара, эдэр ыччаттар полный элбэҕи тэрийиэхтээххит. Оскуолаҕыт иһигэр учууталлар туора коллективтары ол эһиги ыһыах ыытаргытыгар саамай бигэ тирэххит, кыттааччыларгыт ол буолаллар. Онон бары тэрилтэни, бары нэһилиэнньэни хабаҥҥыт сүрдээх үчүгэй үлэ олох эрдэттэн барыахтаах. Алгысчыт сааһа хааччахтаахтык. Хааччаҕа буола дьиҥэ. Ити холобура Ястремскай суруйарынан буоллаҕына холобура эдэр баҕайы уол алҕаабыта диэн баары. Ону холобура алгысчыт киһини холобура былыр эрдэттэн биллэр буоллаҕына эрдэ эмиэ киллэрэллэр быһылаах. Сөп, ону буолан мин 16 сыллаахха, 15 сыллаахха Сунтаарга баран дьиэппэр иннэ диэбиппэр буолан мөккүспүттэрэ мунтаардар. Ота миигин били сыыһа таан диэн алгысчыт үс туохтаах буолуохтаах диэн көлүөнэлээх диэн сиэннээх, оҕолоох, сиэннээх эмэ бэйэтэ диэн. Ону буолна ити алгысчыт ойуун диэн ол идэ ити идэ буоллаҕына ол хас хас биирдии киһиэхэ араас буолар. Ороҕор хорохтор холобура кырдьан баран алгыыллар. Ким эрэ эрдэ алгыан сөп. Ити Мария төһө ситэриттэн, хоторуттан ол эмиэ тутулуктаах. Ону ити үс көлүөнэлээх Ити этэҕит диэн үс сыл ыытыллыахтаах, үс көлүөнэлээх буолуохтаах диэн дьиҥинэн инник буолбатах. Үс көлүөнэлээх да буолуохтаах, көлүөнэтэ да суох буолуохтаах. Билэр? Эдэр да буолуон хаста. Эдэр да буолуон сөп. Бу ол алгысчытын эдэр да буолан эн ол тутан бэйэтигэр туох диэх Сиэстон үөрэҕин олох барбыт киһи. Бэйэтэ биһиги эрэллээх буолуохтаах. Мин алгыы киирэбин диэн онно эппиэтинэс сүгэр сэргэ ылыныахтаах. Олоҕу олорбут, үчүгэй олохтоох, элбэх оҕолоох киһи алгыах. Ото сөп, ол туох диэн, ол оннук баар. Оттон айылҕаттан ол холобура араас ойууттар бааллар дии. Буолбатах да? А ол кырдьык оттон алгыска киирэр буоллаҕына ол улахан үчүгэй удьуор киһитэ киирэр холобура элбэх оҕолоох уһаҕын оҕорботох киһи киирэрэ чахчы буоллаҕа дии. Уонна дьэ хайаан даҕаны нэһилиэнньэҕитин санаатын билиэххитин наада. Кими алгысчыт оҥорбутун, хайыыргытын аны ол оннук биллэххитинэ эһиэхэ ол алгысчыт да булан ытыар кэбэҕэс буолуо. Кинини алҕатан көрүү диэн. Вопрос аатырды. Алгыс туһунан кыратык этэбин да чүччү. Бэйэм анаабын. Попов Афанасий Тааттатта. Осынан алгысчыт мүгүтөхпүн улахан дэриэбинэҕэ почти суоҕун кэриэтэ. Ону барытын бэйэбит наһаа омуннааммыт, наһаа киэптээммит, наһаа кинилэргэ бу нэһилиэктэр алҕас өйдөөһүннэриттэн диэхпин сөп. Алгысчыт кидик этэргэ сааһырбыт киһи барыта буолуоҕунан маннык айылҕалаах эйигин ылынар дуу, ылыммат дуу. Ону ол иһин ыҥыра кэлбитин биирдэ холобура толооҥҥо сырыттахпына звоннулар бу уон икки чааска детсад аһыллаары гынна миэхэ кэлэҥҥин алҕаара диэтилэр. Ону мин толооҥҥо дьэ хантан буолуохпун уонна ол туох детсад буоларын хаһан тэриллибитин билбэт буолуман хайдах быахтаахпын. Ол иһин мин кыра эттэхтэринэ икки-үс хонук иннинэ эппэтэхтэрин төрүт аккаастаан кэбиһэбин. Мин ол дьону кытта ыраах олороммун, холобура бу Чурапчыга ыҥырар да буоллахтарына, мин Чурапчыга сибээскэ тахсыахтаахпын. Бу хайдах дойдунуй, туох дьон дойдунуй, кимнээҕий, хайдаҕый диэн тахсан бараммын биирдэ кэлиэхтээхпин. Уонна ити хайда эрэ хороҕо кулууптарга ити баар суоҕу курдук дьэ ыксыыллар, ыгаллар аҕай бэйэлэрин киһилэрин булбаттар уонна дьэ баһаалыста кэлэрэ миэхэ сарсын бу дьэ аһыллаары турар дьыссаатын ыһыахтаары гынным киһим суох диэн дьиҥинэн булана ити барыта хас эмэ сылга инниттэн оҥоһуллар. Бу дьыссаат төһөлөөх айдаантан, төһөлөөх мөккүөттэн аһыллара буолуой? Онно биир да алгыс туһунан төрүт санаабат. Онно дьэ буолар аһыллаары турдаҕына биирдэ дьэ алгысчыты хоппалаан хаалан сразу дьэ дубаннаабытынан бараллар. Ол иһин эһэ холобура кулууп үлэһиттэрэ баар буоллаххытына буолар мероприятие эрдэттэн. Холобура алгысчыт суох буоллаҕына ким эмэ ыҥырар буоллаххытына адьас кырата нэдиэлэ иннинэ этиэхтээхтэр. Оччоҕуна бу киһи настройкаланар уонна бу дойдуну кытта сибээстэһэр бэйэтэ түгэһээнэ. Оччоҕуна сүрдээх үчүгэйдик онтон оннук гымматахпытына сорох алгысчыттар этээччилэр бу ыҥырбыттарын иһин барбытым диэн бараннар охсууну ылаллар оннук буолбатах. Ити баар. Ол дойду ылынымыан сөп. Ону ити алгысчыты оҕолоро бэйэм баҕа санаам ити курдук. Ол иһин да билигин бу ыһыах буолаары турар алгысчыттаргытын эрдэттэн толкуйдуохтаахпыт, олохтоох киһини була сатыахтаахпыт. Уонна мин Афанасий Семеновичка отуттан тахса киһи үөрэммитигэр эр киһи төрдүө дуу, хаһыы да этибит. Ону бары хаастаах дьоннор этибит холобура. Эдэрдэр да үөрэниэхтэрин сөп. Мин аан маҥнай аҕыс уонус сылларга сүүрбэччэни саҥа ааспыт киһи алҕаска алгыстаан турардаахпын холобура. Онно булан эти биричиинэтэ баар этэ Лука Николаевич Турунин хомусчуппут алгыыр этэ. Ол иннинэ ону хонньугу төлөөн хаалла, ону хаалла кинилэр кыһаллар били алгысчыттаах куду ханана сырыттахтара дии. Ону ыһыах буолаары гыммыта олохон мунньах буолбута саас барчаларга дьэ уонна ким алгыыры алгыыры диэтэр арай бары мин дии көрөммүт театрга үлэлиһиччэбин. Эн байки ону атыттар бары ким эрэ баянист, ким эрэ режиссер буоланна бары туораан хаалама диэн эн буолаҕын да халаахтымы мөр оройбар түстэ түс. Ону ыламмыт тымытык хуруйан биэрбиттэринэн аамына кылгастан дьоһуругунан оччолорго алгыс оҥорбутум. Онтон дьэ кини саахаран баран оҥорбутум. Кинигэ сурук өттүнэн буолуохтаах. Уонна киһи киһиттэн үөрэнэр. Оннук курдук хаамай Итини баран алгысчыты истэн баран холобура сорохтор бу үчүгэй баатыл маннык диэххэ баар эбит диэн итиннэ деген былыр олоҥхобут эмиэ олоҥхобут истэн үөрэнэр буоллаҕа. Оннук курдук. Оҕото эйигин норуотуҥ нэһилиэнньэҥ бэйэтэ талбыт таллаҕа дии. Буолбатах да алгысчыт буолар. Оттон 16, 17 сылтан тохтолуо халгыбын. Ол иннинэ дөрүн-дөрүн маннык ыраах-ыраах алгыыр этим. Биирдэ эмит онтон Афанасийга үөрэнэн бараммын арыычча хорсун санааланан, оттон билигин алгыыбын. Афанасий түгүнэри сибээстэһэр. Ол бастакыгын ол Олорон ити алгыска именно бу хүллээчи маннык бу манна бүгүн манна алгыстыыр дьоно кыра да буоллар үөрэммит дьоно бааллара эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо наһаа үчүгэй семинар буола турар. Ону булан мин көрдөхпүнэ улахан алгысчыт киһи уох Наварым олор онтон биир алгыы киһи уох барты бар алгыс алгысчыт көрдөөр олорор курдук туруохтан дьэ сирэйдээх. Дьиҥинэ бу манна көмө ама болан бары күүс көмө болан бары бииргэ олорон хардара үлэлээх болан наһаа үчүгэй буолар этэ. Тымыннартан халгы кэсэдиэхпин махтал истибиккитигэр. Ынахтын эр киһи саастаах диэтибит Онтон тэрээһиннэргэ алгылааччы дьахтар буолуон сөптө уонна кини хайаан да ол дьиэ кэргэннээх, оҕолордоох, уруулаах үлэ аҥардас да буолуон сөптө. Дьахтар алгыан хэбэ буолуо. Дьахтар алгыан хэбэ буолуо. Ол атын атын холобура ыһыахтан ураты холобура детсад арыллыыта буоллун. Ол онно дьахтар буолуон сөбө буолуо. Дьахтар диэн ото алаһа дьиэ араҥаччыта буоллаҕа дии. Онно холобура үчүгэй дьон барыта ылынар киһилэрэ буолла алгыан сөбө буолуо. Дьахтар эмиэ алгыан сөп диэбиттэрэ. Ыһыахтан Ыһыахтан ураты. Ыһыахтан ураты алгыан сөп. Холобура былыр-былыргаттан алгысчыт, үрүҥ ойуун, айыы ойууна, сиэмэх ойуун, тимир ууһа игин диэн ити барыта идэлэр. Онтон буоллаҕына дьиэ иһинээҕитин да ынах сүөһү төрөөһүнэ, ылгы төрөөһүнэ ким эрэ барда, ким эрэ кэллэ, ону барытын дьиэ иһинээҕи киһи аҕа саастаах киһи барыта толорор. Онно саҥаран да алгыан сөп, иһигэр санаан да аһатыан сөп эһэкээни. А улахан сиэри-туому итини барытын идэтийбит дьоннор. Ойуун, алгысчыт, уус, игин иистэнньэҥ ити барыта идэлэр, онон иннэ идэтийбит дьоннор алгыахтаахтар. Эр киһи. Онтон ол кыракый ол детсад арыллыыта туох эрэ малааһын буоллун, холобура мин хаҥа дьиэ тутуу буоллахпына, мин улахан эдьиийбин дуу, киммин дуу аҕалан кырдьаҕас эдьиийбин алҕаттахпына ол быдан тиийимтиэ буолуо дии. Билэр киһим хаан уруу аймаҕым, кини миэхэ дьиҥнээхтии итэҕэйэн туран, бу мин быраатым, онон киниэхэ үчүгэйи баҕарабын диэн анааннан кэлэн алгыыра буолуо. Соҕотох киһи диэн тиийиттин, соҕотох киһи алгын сылдьар, оҕото урда суох эбиэн тахсыбата. Ол оннук кини айылҕалаах буоллаҕына алгыан өрө булуо дии. Билиҥҥи кэмҥэ ол киһигитин үчүгэйдик билэр буоллаххытына алгатыаххытын сөп. Бээрийэ оҕонньоро соҕотох киһи алгыахтаах диэн эппитэ дии. Оттон алгыахтаах. Кини айылҕаттан ананыммыт оннук аналлаах буолан ол киһи алгыахтаах, ону тэбэн Ивановнаттан баар туох диэн. Идэтийэн кэлбит дьоннор диэн бааллар. Эп айылҕаттан. Ол оннук дьоннор ол үс көлүөнэ, ол оҕото суох, улуута суох, сүөһүтэ суох, массыыната суох диэн буоллар. Идэтийэн, идэтийэн айылҕаттан анаммыт киһини ол норуот бэйэтэ көрөн бу киһи алгыан сөп диэн алгыан. Төһөп дии. Оны туобар иччилэргин иҥките барсын алтыһы буоллаан дии. Ол иһин айылҕаттан аналлаах. Отоһу айылҕаттан аналлаах дии. Именно ити алгыска ити сахалыы сиэргэ туомҥа барыта иччилэр нөҥүө. Ол кинилэр билинэр киһилэрэ өссө алгыахтаах дии буоллаа дии. Оттон бу ол киһи буоллаҕына оҕото уута да суох буоллун, оҕолоох да буоллун алгыыр иһин. Дьохсоон алгысчыта этэрэ сөрү сөп, эрдэ диэхтээххит диэн. Именно дойду хас биирдии нэһилиэк сирин дойдутун иччитин кытары барыта алтыһан кэлэн алгыахтаах. Оннук. Аны буоллаҕына өскөтүн ол ким туох эрэ баар буоллаҕына именно айылҕалаах киһини ол иччилэр эттэ сөбүлээх буолса тохтотун эмиэ биһиэхтэрин эмиэ өссө мин именно аһаҕас эттэхпин эмиэ этэбин. Төссө мин ону туох этэй? Мин биһи не диибит не диэтим дии. Үс көлүөнэлээх да буолуохтаах, дьон ылынар киһитэ алгыахтаах уонна ол оҕото уһуута суох да киһи айылҕалаах буоллаҕына алгыска анаммыт киһи буола алгыан сөбө буолла. Өйдөнөр? Өйдөнөр. Өссө вопростаахыт дуо? Ити ыһыах түһүлгэтэ барбыта. Ол онно туора уопсай канон диэн баар да эбэтэр холобура моҕол ураһаманан туруохтаах, алгыс сирэ манан буолуо. Или ханнык баҕарар нэһилиэк бэйэтин холобура ол түһүлгэтинэн көрөн бэйэтэ Ити ити түһүлгэтин Афанасий Семенович үчүгэй баҕайы маннык схемалаах. Баар. Холобура. түһүлгэ уҥа уонна хаҥас диэн арахсар. Уҥа өттө эр киһи өттө, хаҥас өттө дьахтар өттө. Биэ түһүлгэ илин өттүгэр хаҥас тура сэргэҕэ бааллыахтаах, онно биэ сэргэтэ диэн туруоруллуохтаах, уҥа өттүгэр атыыр сэргэтэ туруохтаах уонна онно атыыр бааллыахтаах. Ол түһүлгэ иннигэр хайаан даҕаны тоҕой сэлэ тардыллыахтаах, ол тоҕой сэлэҕэ эбиһээт кулуннар бааллыахтаахтар. Аны буоллаҕына сири иһит эмиэ бу түһүлгэ илин өттүгэр туруохтаах, төрүттүүр төрүт түөлбэтинэн, онно били оҕус тириититтэн тигиллибит, ыыһаммыт сири иһит хайаан даҕаны ыйанан туруохтаах. Ол сири иһит сиргэ сиргэ тирэнэн туруох уурулуохтаах. Тоҕо диэн сир орто дойду кирдээх диэбиппит Ол иһин хайаан даҕаны ыйанан туруохтаах. Аны чороонноох кымыһы, чороону эбиһээт ол төрүттүү төрүт түөлбэ таһыгар эбиһээт тэллэххэ туохха ууруохтааххыт. Холобур, эн дьоҥҥо дьоҥҥо биэрээригин, дьоҥҥо иһэрдээригин куппут кымыскын ону сиргэ мээнэ буһугунньах эккэ ууруохтаах. Тэллэххэ туора олбоххо ууруллуохтаах. Ол алгыс кэмигэр этиллэринэн, ол онно бу айыылар, иччилэр күүстэрэ кэлэн түһэрдилэр. Ити Гаврил Васильевич Ксенофонтов номохторугар, холобура, ити Маҥарас одунугар улахан ыһыах буолбутугар сиэмэх ойуун алҕас таххан биэрэн өрөһүспүт. Ону кини буола хотоҥҥо киирэн тугунан хотуулунан да от хотуулунан бөрүнэн тыыннаах ордуннум. Ону ыһыах диэн бу сүрдээх улахан күүстээх эбит диэн. Ол аата ол кутуллан турар айыы күүһэ, айыы уйгу быйаҥа түспүт кымыһын ол сиртэн тэйитэн ууруллуохтаах уонна ол дьоҥҥо иһэрдиллиэхтээх. Ыһыахха кэлбит киһи барыта кымыс иһиэхтээх, ыһыахха кэлбит киһи барыта кыра буоллун, элбэх буоллун сылга тэрийэн барыахтаах. Хайаан даҕаны ити айыыга тиксии. Холобур, эн сыаркапка бардаххына, эмиэ барытын былыргыннан барытын амсайан кэлэҕин буолбат да. Ол курдук ити һылгы этин иэтэххинэ, кымыс иэтэххинэ эн өйүн-санаан чэбдигирэр уонна таҥараҕа тиксэн тиксибит суолтата буолуохтаах. Онон былыргыннан ити курдук. Мин наһаа элбэх хаҥараары гынным буолан, дьоммор биэрэбин. Өссө вопрос бар дуу? Ыйыт. Ити чэчир суолтатын бары өйдүүбүт, ол эрэн оформлениеҕа эн туһанаары сүүһүнэн элбэх чэчири Ол төһө оруннааҕын уонна ол чэчир кэрдиэминэ туох сири-туому оҥоруохтаахпыный эбэтин оҥоруохтаах. Оттон ити чэчир кэрдэр буоллаххына кэрдэр сиргэр эбиһээт бараҥҥын ас ууран таскар кыайан хаҥабар буоллаххына бэйэҥ искэр көрдөһүөхтээххин. Онон ыһыах ыһыаххытын быдан тэрийиэх иннинэ күөх буолуон иннинэ эбиһээт бэйэҕит куттанар, дьаахханар буоллаххытына ыһыаххыт түһүлгэтигэр тахсаҥҥыт ол ити режиссерскай группа, тэриллибит дьоннор бука бары таххаҥҥыт ыһыахтыы сиргитигэр кыратык уот оттоон, арыы, алаадьы, кымыс кутан көрдөһүөххүтүн, алгыс толоруоххутун наада. Итинник толордоххутуна тэрийээччи дьоннор уонна кыттааччы дьоннор били өй-санаа өттүнэн, психологическай өттүнэн бөҕөргүүллэр. Эрэллээх буолаҕын, тирэҕирэҕин, оччоҕуна санаан хоту үлэҥ тэрээһин өттүгэр үчүгэйдик барар. Итиннэ. Оттон холобура эн ол чэчир чэчири туттар буоллаххына оттон туттуоххун сөп. Ол гынан баран эн холобура бу ыһыах тэрийэҥҥин уйгу быйаҥы көрдөөн көрдөөн ылар буоллаҕын. Ол аата сиргэ уйгу быйаҥ көрдөөтөҕүнэ өссө элбэх чэчир үүнүө диэн санаалаах буолуохтаах. Мин айылҕаттан ыллым, бу маннык дьон бар дьон норуот туһугар итэҕэл өттүнэн ыллым уонна дьэ бу уйгу быйаҥ олохсуйан бу хатыҥнар элбээннэр өссө элбэх хатыҥ сиэмэтэ ыһыллан өссө элбэх чэчир үүнэ турдун диэн санаалаах буолуохтаах. Ыһыах бүппүтүн кэннэ хайдах харайыахтаахпыный? Ити ити кимиэхэ Гоголевка буоллаҕына ким эрэ диэн таҥхалааһын диэн баар эбит. Онно туттан бараннар уматан кэбиһэллэр эбит, эбэтэр тыаҕа таһааран кэбиһэллэр эбит. Токо улатын сиэр туох. Ону холобура диэн сорох норуоттарга Итинниги туттуллубуту уматаллар эбит. Но итини эһиги хотун ол уматын диэбэппин, мин хомуйар буоллаххытына тыаҕа таһаараҥҥыт ханна эрэ киччимник, киһи-сүөһү тэпсибэт, туохтаах тутаан сытан эрэн бэйэтэ кэлин эмэҕирэн туохтаан уонна уураргытыгар эбэһээт ийэ айылҕаҕытыгар сир-дойду иччитигэр оттон этиэхтээх буоллаххыт дии. Алгыс курдук кыракый туом толоруммут наһаа дарбааннаах буолбакка. Биир ыйытыы. Эмиэ барыбытыгар да сыһыаннаах буолуо. Чэ төйдө хололоохторбут алгыс уһунуттан наһаа иҥнээччилэр. Ону хайаатар даҕаны тоҕус айыылары ахтан улахан алгыс тириэртээх буоллаҕа дии. Эбэтэр били этэргэ тоҕус айыыларынан бардахпытына балай да иһин элбэх кэчи бириэмэни ылар туохпут алгыспыт. Онуттан дьэ кылгат да кылгат, кылгатын да кылгатын, дьэ букатын чуть ли 5 эрэ мүнүүтэни биэриэхчэ курдук буолааччылар. Ону туох диэммит биһи кинилэргэ быһаарабыт бу улахан айыыны харана оҥороҕун диибит дуо эбэтэр оннук бэринэн кэбиһэн бараммыт олоробут дуо? Кылаайы Ол ити барыта эһиги дьаһалтаҕытыттан дьаһалтаҕа ким олороруттан тутулуктаах. Ол киһигитигэр өйдөтөр үлэ ыытыахтааххыт. Бу ыһыахха хаамай тулла Алгыс ыла кэлэллэр. Сиэр-туом алгыс буолуохтаах. Онон бу биһиги дьылы хайдах туоруурбут, биһиэхэ бу үчүгэй хайын үүнэригэр алгыс диэн өйдөтөн этиэхтээх. Ол онтон тутулуктаах. Туох барыта баһылыктан, туох барыта салайааччыттан. Аны иннэ даҕатын холобура биир өссө ыйытыы, били алгыс кэмигэр биһиэнэ аар баҕахпыт ырах Ол иһин буоллаҕына дьэ аха маҕайга. Ону дьэ искусственно туохтааммыт манна бу бэттэх туох оллоон оҥороммут дьоммут онно дьэ туохха олорон эрэ ылаллар. Ону биир сыл буоллаҕына аллара түһэрээччи били алгыһы үчүгдүк чугастык ылыннынар диэммит. Ону холобура ол дьон маны атаҕар туран эрэ ылыахтаах буоллаҕа дии. Дуу эбэтэр сиденьеҕэ олорон эрэ ону көрөөччү курдук олорон. Оттон билиҥҥи кэмҥэ ол сиденьеҕэ сиденьеҕэ олорботтору буоллар диэн Ити ити туһунан аһылха мөккүөр буолар туох диэн били алгыс киһи алгыска кыттыһа кэлиэхтээх. Кыттыһа кыттыһа кэлиэхтээх диэн кини көрөөччү эрэ буолуохтаах диэн. Бу иһин буллаҕына ити ити Туймаада даҕыһыаҕын ыла көрдөххө наар били илин диэки хайыһыннаран игин дьоннорун туруортуһатык буолбуттар. Дьиҥэ, ону буллаҕыттан мин биир олорбуттарбын да олороллор, потому что трибуна баар буоллаҕа. Аны буллаҕына били кыайан бэйэлэрин түһүлгэлэригэр били действие барар түһүлгэтигэр кыайан киллэрбэттэр. Оны киирдэхтэр ол хааһы курдук буолар буоллаҕа. Ол иһин ити билигин улахан проблема баар, ити туһунан наар кэпсэтии, мин ыһыахха кэллим, мин алгыска кыттыһыахтаахпын диэн. Но ойон туран уруйдаһыга күн көссүүтүгэр, ону олорботтор, олорботтор уонна бары наһаа үчүгэйдик кыттыһаллар. Итиннэ бары илин көрөн туран били күнү көрсүүгэ барыта биир буолан хаалар. Һиэт дьиҥэ инник буолуохтаах буолла. Оны болу күн көрүстүүлэр эрэ бука бары дьибил алгысчыкка чугаһаан кэлэннэр олох бары тураннар били үҥэн сөптөн киирэн бараллар. Онтуктары көрөргө наһаа үчүгэй. Ол ханаабар ити хаамай иһитиһиллиитэ ити буолуохтаах дии саныыбын. Бары биир санааҕа киирэн, бары алгыска кыттыһан, бары билэн, туох ылбыт курдук сананан, да алгыс ылбыт курдук, алгыс түһэрбит курдук сананан, бөҕөхсүйэн барыахтаахтар буолла. Киһи онно ыла кэлэр, ол иһин буоллаҕына хаамай ону иһитиһэ сатыахтааххыт дии саныыбын. Тырыбынаны эмиэ холобур ол курдук тутан, дьайыыны эмиэ оннук курдук холобур хамсатан да, дьону эргэни ханнык эрэ түгэҥҥэ баҕар ити түһүлгэҕэ киллэрэн тухайаан дуу. Биһиэнэ барыта били хааччах буолааччы. Ол иһин дьон холобур кыттыһыан да баҕардаҕын ардыгар ыраах баайы курдук, туох курдук аһа. Оны ити проблемаларга кырдьык наһаа баар холобур хааччахтааһын. Олох ылыр түргэн олох тохтоох чабырҕах курдук билигин ити улахан ыһыахтарга да сылдьан көрдөххө, дьахай түргэни билиэс бэйэтин сатааннар айыыларын аатын таах ааттыы ааттыы билиэтаах кулибириччи барыы курдук оннук баар. Динник сатыы баар. Бу оттон эһигини истэн олордоххо араха хаамай улахан проблемаҕыт алгыс быһылаах, алгысчыт быһылаах да. Уонна буллаҕына дьон-сэргэ хайдах эрэ били барыттан бары куттанар, һэттэһэлээнтэн куттанар, хайдары хайаан хаалбыт ол проблемата баар быһылаах диэн истэ олоробут да. Ити кырдьык баар курдук. Сөпкө этэр Афанасий Николаевич үөрэниэхтээх билиҥҥи үйэҕэ биһи хантан даҕаны былыргы курдук батыһыннара сылдьан ким даҕаны билигин алгысчыты үүннэрэн иитэн таһаарбат. Ол иһин ити үчүгэй баҕайы оскуола, ити Арчы дьиэтин иһин этэ хонооһойум тэрийбит оскуолата Итиннэ баран үөрэнэргэ тигин кырдьык наһаа наадалаах турарый, кини хайдах хаамыылаах буолуохтааҕый, ити хаамыыта улахан суолталаах. Кимтэн мин көҥүл ылабыный, да хайдах айаннаан иһиэхтээхпиний, хайдах үөһэ айыыларбар тиийиэхтээхпиний игин диэн да айыыларым аатын да билэрбэр холобур улахан суолталаахпат да. Ону билбит эрэ киһи кырдьык бөҕөх кудуһаналар була. Ата холобур кини Ону билбэккэ сылдьан, кимиэхэ туохха алгыахтааҕын билбэккэ сылдьан, ол били этэргэ дылы аал уотун иччитин аатын толору билбэккэ да туран, да кини холобур алгыырыгар ыарахан. Онон ити өттүгэр ити хайда эрэ өйдөөҥҥүт сүөй баҕайытык кими эрэ кытта эдэр да киһи буоллун ээ холобур учуутал да киһи буоллун холобур хайдах эрэ били өй-санаа өттүнэн сиппитин сиппитин иһи бэйэҕит дэриэбинэҕэ көрө сылдьар буоллахха дьон-сэргэ кыттабылын Ылар киһини билэ-көрө сылдьаҕыт буоллаа дии. Ону тиэмҥэ чөй баайта кэпсэтэҥҥэ толуннаран киһи итинник үөрэтэн ыытан, ото һыыйа баайы кэтэһэн, киллэрэн иһиэххитин сөп диэммин холбор. Оттоннук эрэ быһаарылла проблема буоллаҕа буолуо. Онно буоллаҕына ити урут биһи ото биһи иһири биири кэлиэ сылдьан ыһыаҕыытааччылар бу барахсатта кэрэдэктэр диэбит курдук. Ону Оҕолооһой Хэминэбис ити хаатылыма ыһыаҕын ыытарбытыгар ааммына гитиги көсүүтү ыһыахтарын ыытарбытыгар киллэрэн кини алгысчыты туохха ол түһүлгэтигэр хонук иннин биир хонук иннинэ хоннорор этэ хоннорор Хөп. Ол онно киирэн били айылҕатын кытта кини хайыырый? Оттон били кэпсэтэр, бэйэтэ оҕотоҕун олорон били холкутуйар, ситимин булар, да уоскуйар. Дьэ айылҕа кинини ылынарыгар, сир дойду иччитэ кинини ылынарыгар ол оннук туох биир түүнү хонон турар этэ. Онтон була биһигини була билигин эти режиссерско-постановочная группа ойутан турарылар да биһи тиийдибит аан бастаан үүрэн тиийэрбит түһүлгэ. Түһүлгэҕэ тиийэбит, ол тиийдибит даҕаны биһиги дьэ уолу били холумтаммытыгар алгысчыппытын олох били иннибитигэр уктан тураммыт олох эбэһээт ылдьы иһирбитин-уоппутун дьон-сэргэ муста илигинэ кэпсэтэн-ипсэтэн, алхаан, аһатан-сиэтэн, бука бары дьэ ол онно айах тутан да ол оннук бэйэбитигэр оттон туох күүс эбинэ эбит буолла. Барыһа Петр Андрей Савич дьон боҕун киһи боҕун эмиэ дьэһэдьэ таптаһыахтарга Эмиэ топтонор улахан кини олох улахан өссө туохтара галааччы, алгысчыттара галааччы. Ол онтуктара киирэннэр олох били биһигини ол группан бартын мунньан тураннар олох эмиэ улахан алгыс оҥорооччулар. Ол хиргэ дойдуга били хире дойдуну кытта билсии, хиргэ дойду хире дойдуну кытта били нэмгин булсуу ол онтуон наһаа наадалаах. Итэ холобур эһиги дьоҥҥут эһэргээхитин даҕаны тиийэн илдьэр буоллаххытына тиийэҥҥит эмиэ ол курдук холобур эбэһэ кэлбит күҥҥүтүгэр ол дьон ыһыты-хаһыты мээлэ ол хайыы сылдьыбаккаҕа тиийэҥҥит түһүлгэҕитин булан дьэ ол налыйа оҕус сылдьан сири дойдуну кытта билсэн кэпсэтэн тахсыахтааххыт. Чэ, ити проблемабытын хабабыт да, алгыс проблематын. Салгыы. Салгыы бардахпын оттон мен булла туох туһунан кэпсиэхтээх этим. Ыһыах аһыллыыта диэн темаҕа. Ыһыах аһыллыыта оттон былыр ити Михаил Николаевич кэпсээбити күн көссүүтүн иэрэ туома диэн ыһыах аһыллыыта буоллаҕа дии былыр. Ол аата буоллаҕына дьэ бу алгыы алгыс ыла итинтэн дьэ аһаан сиэн да кымыстарын үрдүн охторон дьаһаан сиэн дьэ илии-атах оонньуута дьэ көр-күлүү оһуохай барыта дьол кэнниттэн барар. Бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына биһиги ыһыахпыт аһыллыыта, конечно, холобур хойутуу хаҕаланар. Наар били дьону учуоттуубут, оттон олох уларыйар, Дьон ирдэбилэ, дьон режимэ эмиэ уларыйдаҕа дии, ол курдук били этэргэ дылы айылҕанан күн тахсыыта ойон турар иһин дьон буолбатахпыт эртэ. Сорохтор били хассыан да диэки утуйар дьоннор курдук. Уларыйан иһэр, оҕону барытын учуоттаан туран, дьэ билигин туох ыһыахпыт аһыллыыта олоххо эбит буолар. Уопсайынан сиэр-туом диэн бу ынырык улахан коллективнай дьайыы буоллаҕа дии. Хэптэ бүтүн били манна кэлбит түһүлгэ кыттыылаахтара бука бары манна кыттыһыахтаах дьайыылара буолар. Бу дьайыы буоллаҕына сүрдээх элбэх символлартан турар. Барыта символлаах. Ити чэчиртэн саҕалаан, ити саламаттан саҕалаан, ити чорооммут буоллун, ити холу сириһиппит буоллун да, ити холобур аар баҕар сэргэлэрбит буоллун, ити холобур дьэ бу киирэр ааннарбыт да буоллун, бука барыта символ. Ону таһынан туох хамсаныыбыт, туттуубут, хаптыыбыт, киирэр хайысхабыт игин барыта эмиэ символ. Символически барыта эмиэ туох эрэ тугу эрэ этэр. Ити була символлар була иһиттэн үксүгү билэрэ буолуо. Барыта бу туохтан итэҕэлбититтэн тахсар буолла. Биһиги бу аан дойдуну, биһиги бу айыыларбытын, дьэ биһиги хайдах быһыылаахтык дьэ бу ылынарбытыттан, биһиги бу сир дойдуну хайдах биһиги оҥорон көрөрбүтүттэн, да бу олоҕун аарыытыттан ол барыта ол онто хитимнээх. Биһиги то сценарий суруйарбытыгар основной туттар туохтарбыт литературабыт диэн этэн аастахпына холобур Кулаковскай естественно Өксөкүлээх Өлөксөй олох ханна даҕаны онтубут барбаппыт. Онно туох баар алгыспыт сайыммыт кэлиитэ, сааспыт кэлиитэ, кыһыммыт кэлиитэ диэн курдук барыта хоһулла элчэҕэ үчүгэй тиллэр. Саха народнай ырыалара бу кинигэни туохтан дьахайдаахтык туттабыт. Бу манна эмиэ били үчүгэй баҕайы ырыалар тиһиллэннэр манна дьэ били айылҕа уһуктуута, алгыы сигит туһунан туох да дьахай үчүгэй тыллар бааллар. Обрядовая поэзия якутов диэн кинигэ баара дьахайдаах улахан үчүгэй кинигэ. Ол кинигэни туттабыт. Прозаларга киирэр буоллахха тыгындар хананаһа туттабыт. Итиннэ ити ыһыах игин хоһуйуута, итиннэ бэйэтэ алгыс тыллара игин бааллар игин тэмиэр дьахай үчүгэй да холобур барда итиннэ ыһыах тугар сиэригэр туомугар киһи туттарыгар сөптөөх. Ону таһынан оттон, конечно, хоһооннору ону-маны көрдөөммүт, элбэх били литератураны хасыһабыт. Биһиги мин ити художественнай өттүн эттим. Оттон научнай өттүгэр игин Михаил Николаевич этитэлээн ааста основной литературалары да ол литературалар ол ханны баҕар сиэри-туому тутуһарга ааммынай научная основа нужна. Ол аата биһиги бу этнографтарбыт, фольклористарбыт, учуонайдарбыт, суруйан хаалларбыт үлэлэрин барытын үөрэтэн, дьэ уол онтон торумун булан, дьэ туох биир улахан дьайыыны холобур дьэ биир улахан действияны холобур суруйабыт да. Билигин буоллаҕына, дьэ то биһиги биһиэхэ арыый чэпчэки оҕус. Тоҕо диэтэххэ биһиги уже ыһыах хайда барыахтааҕын син билэр курдукпут да. Эһиги да бар удумаҕалатаҕыт дии. Но холобур бу курдук. Аан маҥнай дьэ аһыллыыта барда. Аһыллыыта. Бу аһыллыытыгар буоллаҕына биһиги хайыыбытый? Ыһыах суолтатын кэпсии сатыыбыт. Тылбытынан өспүтүнэн. Тоҕо биһи ыһыахтаан эрэбитий? Бу сайыммыт кэлбитигэр, дьэ бу аар айыыларбытыгар дьэ үҥэ сүгүрүйэ, дьэ бүгүн биһиги бу дьэ күн айыы оҕолоро биһиги бу дьэ бу ыһыах ыһаарыбыт дьэ бу биһиги муһуннубут. Ол мустаммыт биһи тугу гынныбытый? Дьэ сэлэ чэчир таттыбыт, да саламабытын ыйаатыбыт, дьэ сэргэбитин астыбыт, чорооннорбутун кэккэлэттибит, кытыйаларбытын кыттыһыннардыбыт диэммит дьэ биһиги бу ыһыах суолтатын туһунан кэпсиибит. Это все идет дикторским текстом. Ыһыах суолтата, сайын кэлиитэ, сайын кэлиитигэр саха киһитэ үөрүүтэ-көтүүтэ ити кэпсэниэхтээх. Дьэ итини буолла ханна барар мииталана айымньыгыт тыла-өһө барыта сахалыы, ол аата аллитерация бокуонугар да ол онно олоҕурбут буолуохтаах. Аны наһаа аныгы текстэр киирдэхтэринэ уже холобур хайыыры сымсаан хаалар. Олоҥхо алдьархай үчүгэй, олоҥхобун эппэтэхпин дии. Олоҥхо тылыттан холобур киһи булар, ыһыах тылларын, туох да алдьархай үчүгэй. Бу айыы киһитин туһунан хоһуйууну итилэргэ холобур биһи көрдүүбүт. Сөп тыла-өһө ураты буолуохтаах, тыла-өһө архаичнай буолуохтаах. Сөп. Дальше ити аһыллыытыгар дьэ ити дикторскай текстэр барда. Сөп. Онтон биһиги уоланы дьэ бу сайыммыт кэлиитин игин наһаа үчүгэйдик киэргэтэммит, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр гына тугунан көрдөрүөхпүтүн сөбүй? Ыһыах аһыллыытын дьэ бу сиэрин-туомун иннигэр аан алахчыммытынан, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорунан да ити кэпсээбиппитин барытын биһиги кыра оҕус туох оҥорон көрдөрүөхпүтүн сөбүй театральная? Да, дьүһүйүү курдук олур. Кыра театрализованная маны хамсаныы. Ырыа-тойук буолуон сөп. Аан алахчын хотуммут биһигини бу орто туруу дойдуга хайаан олороруй, араҥаччылаан олорор. Биһиги саамай үрүт иччибит. Хаамай хүрүн иччибит. Кини биһигини дьэ бу оҕолорум барахсаттар, дьэ бу ыллаан, дьэ бу самаан сайын кэлбитигэр дьэ үөрэн-көтөн дьэ бу ыһыахтаан эрэллэрэ диэн кэлэн алхаан ааһыан сөп. Кинини тула сылдьааччылар эрэкэ-дьэргэ оҕолор, улаата от-мас иччилэрэ. От-мас иччилэрэ, кинилэр эмиэ дьэ кинини кытта тэҥҥэ сэбис-сэргэ илдьэн, манна обычно кимнээҕи киллэрэллэрий? Кыра оҕолору киллэрэллэр. Обычно туохтаах буолалларый? Лабаалаах буолаллар. Онно туох тыаһы ууһу таһаараллар? Колокольчиктаах буолаллар, чуораанчыктаах буолаллар. Кинилэр буола холобур ити эһиги били үҥкүү игин баҕа туруораргытыгар хамсаныы игин оҥороргутугар толкуйдуохут сыр кинилэр буоллаҕына ити кыып кырамын кини туох диэн били кыып кырамын кыттар холоруктар игин сылдьар буолаллар барда. Ити итилэр итилэр курдук холобур хамсаныылара. Чыычаах да курдук буолуохтарын сөп, ханар эмэ сүүрэкэлии сылдьар буолуохтарын сөп, түп-түргэн буолуохтарын сөп да, ол иһин хамсаныытын киллэрэн, кинилэр от-мас симэхтэрэ курдук буолуохтарын сөп, сибэкки курдук буолуохтарын сөп да, сүүрэ-көтө сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар кулубут дьолу айылҕа тиллибитигэр дьэ үөрэ калыгын күүтэ буолар. Бу арчы хамсаныыта хайдах буоларый? Аан бастатан туран мезансценатын көрдөххө күн хаамыытынан сылдьыахтаахтар. Күн хаамыытынан сылдьыахтаахтар, хамсаныылара буоллаҕына, бу дэбиирдээһин буоллахпына хайдаҕый? Кириэс охсор. Кириэс охсор. Бу аҕабын курдук ииндииллэр этэ, дьиҥэ, буолла дьиҥэ былыр-былыргыттан оттон билиэнэ буолла. Бу күн күн бэлиэтэ. Аа, субу курдук холобур кириэс охсор. Түптэни эмиэ холобур өрөҥөтөҕөн бараммыт, итини гыныахпын эмиэ сөп холобур да, кириэс охсо иһиэхпин сөп. Дальше буоллаҕына, чуораанчык буоллаҕына, бу тыаһы-ууһу тыаһынан ууһунан кини хайыырый? Бу иннибэр сылдьан ыраастыыр. Кири-хаҕы бу билигин алгыс барыахтаах түһүлгэтин ыраастаан, кири-хаҕы холобур уох гынан, дьэ алгыс барарыгар түһүлгэбитин бэлэмниир. Бу манна буоллаҕына, обычно биһиги холобур ити туохха киллэрэбит, бу тоҕус далбар хотуттар буоллуннар, онтон бу түптэнэн ыраастааһыҥҥа, эбэтэр дэйбииринэн ыраастааһыҥҥа туох даҕаны били хас киһи баарынан диэбит кыллыы дьахталлары, кыргыттары төһөнөн элбэх оччонон үчүгэй, таах унааран олоруохтаах. Тохтуйат били тугунан кириэсти хаамыаххытын сөп, да бу төгүрүччү били куруугунан сылдьыаххытын сөп. Уопсайынан хамсаныыта барыта эргийиитэ гин барыта күн эргииринэн буолуохтаах. Основной хамсаныытын көрдөрдүм. Кириэс охсуу диэн. Манна ыйытыы баар? Уох, өйдөнөр да барыта. Сөп, дальше буоллаҕына, дьэти арчы кэнниттэн алгысчыты көссүү диэн. Кыталык, кыталык, ааммынай кыталык үҥкүүтэ барар. Бу кыталык диэн буоллаҕына, былыр былыргы олоҥхоҕо уһурулларын эмиэ бөхтө аахпыккыт буолуо. Олоҥхо хайыырый, бу кини түһэн, орто туруу дойдуну ыраастаан, барар, араҥаччылыыр. Эттэ биһиги түһүлгэбитин бу ыраастыыр кини. Эмиэ оннук күүстээх. Уонна Муладинтэн барытын эбэһээт туттуохтааххыт диэн буолбатах, ханныга эрэ киириэн сөп. Ханныга эрэ баҕар киирбэккэ хаалыан сөп, киллэримиэххитин сөп. Дьэ ол кэнниттэн алгысчыты көссүү барар. Бу алгысчыты көссө барарга дьэ бу туох баар түптэһиттэрбит буолуон сөп да коридор оҥорон, кыталыктарбыт буолуохтарын сөп да кинилэр холобур батыһыннаран киллэрэн да бу алгысчыппытын алгысчыкка суол арыйан биэрэллэр. Алгысчыты Михаил Николаевич бэйэтэ алдьархай үчүгэйдик мааҕын кэпсээбитэ. Мин итиннэ иһитэрэн биэрдэхпинэ буоллаҕына туох диэн били битииһит оҕолорун ахсааныын барытын эппитэ барта битиэн киирэллэрин диэн эппитэ дии. Бу бу туга хайдах мизансцената клином барар. Ити клином тугуй? Ити мааҕын үөһэ дойдуга айан диэбитэ батта бити. Ол куту холобур биһи хас көтөрдөр хайыллары Көтөрдөр эбии үөһэ көтөллөрүгэр, кыталыктар кин үөһэ көтөллөрүгэр хайыыллары били маны килиэнэн бараллар барда. Ол же курдук холобур бу үөһэ дойдуга айан эмиэ син бара. Этте. Ол ити барыта холобур биһайыыларбытыгар үөһэ тахсан эрэбит, ол да бэйэн эрэбит диэн символа буолар. Сөптүнэ эбэн биэрэхпин сөп, онтон алгысчыт буоллаҕына туохтаах буолар олор? Дьалбыыр. Дьалбыыра чуораанчыктаах да, үрүҥ Сиэллээх, хатыҥ мастан оҥоһуллубут, да ити эмиэ бэйэтин иннигин хайыы иһэрий? Ыраастыы суолун арыйа иһэр. Битиһиттэр туохтаах буолалларый? Уолаттар дэйбидээх кыргыттар. Уолаттар дэйбидээх кыргыттар лабаалаах буолаллар. Ити эмиэ бэйэлэрин суолларын арыйан биэрэн иһэллэр. Ити эмиэ холобур айыыга тиийэллэригэр кинилэргэ көмөлөһөр күүстэрэ буолар да. Дальше где-то алгыспыт, алгысчыт кэллэ, бастакы түһүмэҕэ аал уокка алгыс. Аамадай уотун уматарарда. Уотун уматар. Ол кэнниттэн уолаттар кэлэннэр уоту айыылары күөдьүтэн биэрээччи уолаттар баар. Уолаттар күөдьүтэн биэрэллэр. Хайда движениенан күөдьүтэллэрий? Бастаан халлааммар сүгүрүйбэппин да. Хук, а? Күп халлааммар. Күп халлааммар сүгүрүйэбин батахта. Алгысчыт маппытын кэннэ кэлэннэр уолаттар эмиэ күөдьүтэргэ көмөлөһөллөр. Бастаан алгысчыт киирэн баран А, сүгүрүйэн. Сүгүрүйэн, түөрт халлааҥҥа түөрт хайысхаҕа сүгүрүйэр. Түөрт хайысхаҕа сүгүрүйэр. Күн эргииринэн илинтэн саҕалаан сүгүрүйэр. Вот, оннук курдук. Сөп. Онтон буоллаҕына, дьэ уотун уматта. Уотун уматта, уолаттар кэлэннэр хайаатыларый? Тула киэн. Ал туох этэй? Пук. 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 Умай. Умай. Ал уотун. Ал уотун диэн. Били уоту күөдьүтэр били туох суолтатын өйдүөхтээхтэр олор. Ол сайынан ити олору мунньаҕа ти ол мунньан бараҥҥыт кэпсииргитигэр бу үөһэ айаннаан били туохха иһит дабайыы буоларын да бу кинилэр сиэр-туом эрэ диэн диэххэ да холобур өйдөөбөттөр буоллаҕа дии. И конкретно дьэ бу сиэргэ-туомҥа киирэллэрэ диэн ол аата тугуй? Эһиги бу кинини арыаллаан иһэҕит, кини үөһэ дойдуга холобур дабайарыгар алгыска эһиги көмө буолаҕыт диэн дьэ бу туох айыыларын диэн барытын кэпсээн туран кэпсиэхтээххин. Хэттэ бу туохтаргытыгар, арчыһыттаргытыгар бу маны тугу оҥороллорун эмиэ барытын кэпсиэхтээххин. Хэттэ бу кинилэр суолталара дьэ бу кир-хах мантан дьалбарыйдын, мантан дьэ мин түһүлгэм ыраастаннын диэн били туох баар хара күүһү дьэ үүрдэҕим буоллун, иин диэбит курдук холобур кини манна этэ иһиэхтээх. Оччоҕо биирдэ холобур били көннөрү механически буолбакка уже толкуйдаан оҥорор көннөрү. Оҕолор адьаха үчүгэйдик итини кэпсээтэххэ адьаха үчүгэй ылынааччылар. Ол иһин була дьэ кэлэн бу сүгүрүйэрдиллэригэр игин дьэ бу кимиэхэ сүгүрүйэллэр? Дьэ бу үөһэттэн хаалаан сүгүрүйэллэр да бу орто туруу дойдуга сүгүрүйэллэр да кимиэхэ сүгүрүйэллэр да бу даже кинилэр кууһан ылаллара маннык эргитэн аҕалаллара движениета атын буолуохтаах. Ол манна кыптар бу бэйэлэрин иннигэр буолбатах. Бу сиргэ-дойдуга тахсан турар киһи доҕор. Бу сири-дойдуну холобур манна барытын ылам дьэ бу кинигэ үгүрүйэр киһи илиитин да хамсаныыта көрөн-истэн да турута атын буоллаҕай. Онон наһаа үчүгэйдик итиннэ үлэлиэхтээххит или репетиция дииргитигэр. Сөп. Дальше хайаата дьэти уматтылар да ол уматалларыгар эмиэ дьэ кэпсиигит дьэ бу иһи уоту күөдьүтэҕит уоту күөдьүтэҕит дьэ хайыгыт дьэ мээлэ били оҥорһодьо буолааччыллар бэйэ-бэйэлэрин көрө-көрөлөр да ону онтон иһин туоруур гына дьэ били ис иһигэр киллэри сатааҥҥыт дьэ үчүгэй соҕустук быһаараҥҥыт холобур дьэ бу кэпсиигит Марианналаах балайда кэпсээбиппит буолбат да дальше дьэ это уматтылар уолаттар тиийэн турдулар ол кэнниттэн алгысчыт аал уотугар алгыһа барар. Аал уотугар алгыһа барда, аһатта алгыһа. Иччилэр диэн кимнээҕий? Сир дойду иччилэрэ. Туох баар Сир дойду иччилэрэ. Сир дойду иччилэрэ. Туох баар отун маһым, бу мин бу бу үктэнэн турар сирим, мин күөлүм, мин эбэм, да мин тугум бил хайаларым, мин бука бары иччилээхтэр. Ол олор иччилэрэ барыта. Хаама хүрүн иччитэ Аналасчын хоту. Билаамана биһини кэлэн билыллаан туойан, эҕэрдэлээн ааспыт Аналасчын хотуммут да хаама улахан иччибит буолар да. Дьэ оны аалуоппут иччитин ол били манна эппиппит дии. Кини нөҥүө биһиги тахсабыт буолла. Кини нөҥүө биһиги дьэ сирбит дойдубут дойдубут иччилэригэр таҕыстыбыт. Дьэ ол кэнниттэн үөһээ айыыларбытыгар тахсан иһэбит. Ону буола дьэ били туох барыларын ааттаан тоҕус болугур халааммытыгар тиийиэхтээхпит диэн. Да ол аайы хайаан иһэллэрий, ол аайы аһатан иһэр, ол аайы уруйдатан иһэр. Бүтэһигэр хайыырый туойар эбэһэ. Тойуга это ол кини ылыахтаах тойуга туохха тиийэрий диэн этиллэрий? Айыыларга ордук айыылар ордук ону ылыналлар диэн. Туойар. Сөп. Туойда, ыллаата, Дьэ онтон туох буоларый? Билиҥҥи аныгы үйэҕэ уларыйан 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 туохха тиийдибитий? Алгыс кэнтэн тугу гыналларый билигин? Бу билин куоракка була ытык дуоҕа киллэрии буолар, ити олоҥхо ыһыахтара тоҕор улахан ыһыахтар буолалларыгар эбэһэ тугу туора символлаах буоларбат да уол ону киллэрии буолар. Ол кэнниттэн дьэ протокольная часть. Протокольная часть обычно хайда барарый? Обычно улахан тойон кэлэр буоллаҕына, үөһэлэр бэйэлэрэ туспа протоколлаах буолаллар, эһигини олох кыттыһыннарбаттар. Дьэ, онно уочарата онто-манта барыта бэйэлэрэ быһаараллар. Атын киһи онно эппиэттиир буолар да, онтон оннук элбэх буоллаҕына дьэ бэйэҕит быһаараҕыт. Улахантан саҕалаан, улахан тойонтон саҕалаан сыыйа кыччаан иһэр. Да? Дьэ, ол кэнниттэн протокольнай чаас кэнниттэн кымыс иһиитин сиэрэ-туома, кымыс үрдүн охторуу диэн буолар. Кымыс үрдүн охторуу. Бу манна алгысчыппыт уолаата биһиэнэ тахсыбакка турар. Пока ити бу тыл этии кэмигэр кини туора баран баран турааччы маннык. Ханна ону түһүлгэҕитигэр көрөҕүт да, эргийэн диэн курдук туора баран турда, уонна күүтэн турар. Онтон дьэ кымыс туох эҕэрдэ тыллар бүттүлэр. Ол кэнниттэн дьэ кымыс үрдүн охторууга дьөһөгөйү киллэрэй. Манна обычно үрүҥ сылгы буолар. Ону билигин буолла, конечно, итиннэ наһаа ыарахаттардаах буолааччы. Обычно атыыры булбаттар батта, киллэрбэттэр батта. Ол толоонтоттон тутан аҕалар ыарахан буолла, ону таһынан буллаҕына оттон ким эрэ чэтиэн да кэбиһиэн сөп, ити музыкаттан, тыастан-уустан соһуйуон, куттаныан да сөп. Ол иһин буоллаҕына кинини оччо били хайаабаттар, көннөрү ардыгар биэ да буолар, били ат сылгы да буолааччы, дьэ арааһа барытын киллэрээччилэр да. Но маҕан диэн өҥө холобур хайыһатыллар, тутуһаатыллар. Наһаа киэргэтэн иҥкилэрбит буолаллар, онтон буолла дьиҥэ буоллаҕына былыргы уруктарынан дии Михаил Николаевич маннык сиэлигэр били хайыыллар эбит маннык. Дэлби өрөн кэбиһэллэр эбит тугу. Араас өҥнөөх били туохтары. Таҥаһы. Мас таҥас кырадаһын. Лента курдук. Лента курдук. Сиэлигэр ону киэргэтэллэр эбит. Оннук өрө киллэрээриҥ эрэ. Үчүгэй баҕайытык көстүө. Тугу да суох бэйэтин эрэ онно тутан киирэн буллаан дии. Киэргэппэккэ. Киэргэппэккэ. Билигин булан аһай кэргэппит иҥ булааччылар ардыгар. Онтон дьэ алгысчыт күнү дьөһөгөйгө алгыһын оҥорор. Күрүө дьөһөгөйгө алгыһын оҥордо. Ол кэнниттэн хайырый ол күрүө дьөһөгөйгө сылгыга кэлэн арҕаһыгар кымыс кутар уонна иһититтэн иһэрдэ сатыыр. Хаһан эрэ биирдэ Туймаада ыһыаҕар испитигэр тоохтунар тугуруйдаабыттар. Истэҕинэ дьэ туох бу ылынна алгыспыт туох өрүү дьөһөгөй биһиги алгыспыт ылынна диэннэр үөрүү-көтүү уруй-айхал бөҕө буолаллар. Дьэ ол кэнниттэн кымыс үрдүн охторуу диэн буолар. Кымыс үрдүн охторуу. Аҕа баһылыккытын ыҥыраҕыт. Тойон. Ким ыһыаҕы ыһар, нэһилиэк киэнэ буолуон сөп, улуус киэнэ буолуон сөп, да? Аҕа баһылыккытын ыҥырдыгыт. Туох движениены оҥороруй? Алгысчыт илдьэн туттарыан сөп, эбэтэр атын оҕунан илдьэн туттарыаххытын сөп чороонун да. Алгысчыт илдьэн чоколубур илдьэн ол туттарда чороонун да. Хайыырый? Түөт өттүгэр сылдьан маннык хайыырый? Кутар. Илинтэн саҕалаан диэдэ. Кутарда. Бу илиин илиитин иһинэ. Биир Значит, улахан Улахан чорону булана ини таҥастарга деген били туох буолааччы, кутталлаах буолааччы. Аны тыаллаах айан була били таҥастарга иҥ түһүн сөп буолуо. Уонна арый да курдук холбур иҥнэри маннык тутан туттар. Чыкыр оҕус чорон буолар. Бэйэтин диги курдук тутар. Ол сайынан били уоту гына хатаргытыгар барыта илии иһинэн барта. Илии таһынан аһатыы диэн суох. Былыр отто биһигини билэтэргэ дылы олох оннук илии таһынан туттуу диэн олох били биһиги олох билиммэппит. Оннук биһиэхэ уох даҕаны. Тоҕо диэхэ оҕо эрдэхпититтэн тыы бу кыыс илиитин таһынан тутта, абааһына хата олордоҕо диэн буолааччы. Ол иһин бұл олох били биһиэхэ маннык уже привычка курдук. Оттон билиҥҥи аныгы оҕолор иҥин ону өйдөөбөттөрө. Хайда баара маннык кэдэрги туттан баран олороллор, дьэ бу илии таһынан холобур тугу барытын гыналлар сөп. Биһи олох ууну тоҕоргор даҕаны илии таһынан мээлэ тохтоохпун дии. Уонна барыта илии иһинэн буолар. Ол иһин буоллаҕына хобу курдук илиитин иһинэн диэн холобур иһигэр үөтүөхтээххин. Дьэ маннык гынан холобур түөт өттүгэр маннык кутта, кутта кутта, үөһэ аҕалла, уруйдаата, дьэ ол кэнтэн истэ. Дьэ ол испитин кэннэ дьэ кымыс үрдэ охторулунна диэн үөрүү-көтүү буолла. Баҕар ол кэнниттэн били ыҥырыылаах ыалдьыттаргытын бука барытын эмиэ туох кинини кытта тойоммутун кытта мунньан бииргэ таһаарбыт буолуоххутун сөп. Ону кытта бука бары туран эрэннэр дьэбили кымыс үрдүн охтороллор, иһэллэр да, кымыстарын истилэр. Ол кэнниттэн туох буоларый? Кымыс үрдүн охтордубут, өрөгөйдөөтүбүт. Оһуохайдыы барабыт. Саамай туохпут түмүкпүт оһуохай буолар. Кыратса кэпсээтэххэ итинник. Өйдөнөр ини? Туох эмэ ыйытыы баар дуо? Биһи баһылыкпыт маннык чораллаах. Улем бутук туттар бутук кыммаап буллаҕа дик улахан. Улем бутук кымма бутук куттарааччыбыт. Аргыалайдык. Үстэ. Куттара. Ити кымыс үрдүнэн туруга дьахтар дьахтар алгысчыт буола булла дии. Итиннэ кымыс үрдүн охторууга тоҕо дьахтар буолуой? Ол дьалгысытыҥ эр киһини алгыы турар. Кымыс үрдүн охторооччу диэн эн тойонуҥ. Эн нэһилиэгин баһылыга дьахтар буоллаҕына ол дьахтар охторор. Бу туох диэн түһүлгэни төрүттээччи, түһүлгэни тэрийбит киһи бас-көс киһи диэн буолар. Турар. Биирэһэ киинэ былаана били аралдьыттарбыт битиһиттэр киирэллэр батта. Онно уолаттар били хара дэйбиир тутуохтаахпыт дуу, үрүҥ дэйбиир тутуохтаахпыт. Ина маҕан буолар. Ону оҕолор холобура хара дэйбиир туталлар иһин диэн эмник эмиэ өйдөбүл баар. Дьахталлар маҕан дэйбиир туталлар иһин. Вот үрүҥ тунан хобоккорун булуохтаах диэн эбитэ. Сорох Сорох бэлиэлэргэ наһаа суолта көрдүүллэр билигин дии. Хороҕо практическай суолтата онон була үрүҥ үрүҥү туттарыҥ битииһиттэргитигэр эбэтэр хатыҥ лабааты туттарыҥ, ол хатыҥ лабаатыгар эбэһээт ити аҕыйах таҥас өҥ кырадаһына айылҕа өҥө кырадаһын баар буолар. Ити наһаа аҕа туох көрдүүллэр диэн ити баар. Ардыгар били буолтата да буохха наһаа буолта биэрэллэр иһин дии. Ону кынааччылар аха. Холобур ити ыһыаххыт түһүлгэтэ ыһыаххыт тэттик уонна ыһыаххыт түһүлгэтэ кыра буолла ол протокольнай чааһыгар таххан баран иккиһин да киириэхтэрин сөп. Ону бэйэҕит көрүҥ. Өссө ким эмэ ыйдардаах түптүө баһаалыста. Ыйтабын да. Чугатыктыгын диэн. Тугаты кымыс үрдүн охторуугаттан били араас хоруйууларга били туох баар диye. Били атах аннынан били туохтаан таһаарыы иһин диир курдук туохтар бааллар Ити уруу диэнэ аҕалар били хайыылар дии. Бу хайаан эрэ биттиэннэр, уруу хаһан эрэ биттиэннэр да били ахтаанынан киллэрэн таһаарыы. Били уруурҕаһаллар бу уруурҕаһан били тугун буолла били этэргэ дылы ахтаанынан диэби курдук били тобуктарын маннык даҕайсан туран бу эр хаан дьа быһыстан эрэ бу хаан уруу буолан эрэ диэн ол оннук өйдөбүлгэ били маннык киллэрэн таһаараллар. Ыһыахха оннук буолбат. Ыһыахха оннук буолбата. Оттон бу кымыс үрдүн охторууга холобура дьахталлар эмиэ туһунан, эр дьоннор эмиэ туһунан буолуохтарын сөп. Инньэ диэн ити үөһээ бүлүүлэргэ бараадьыыппыт үөһээ бүлүүлэр туох да дьахайдаахтык ону тутуһаллар эбит. Именно дьэ ол бу туспа былыр эр дьоннор эр дьоннор туспалар хайыыллар. Биһи күнү көрсүүгэ оннук гынааччыбыт. Күнү көрсүүгэ оннук гынабыт. Бу түөр сириппит бу түөртэр икки өттүгэр баар. Бу түөр дьахталлар, бу дьоннор эр дьоннор генете. Манна биирдэ дьахтар чугаһаабат, бу биирдэ эр киһи туһаабат. Уну улахан марка хамыйахтарынан саамай дьэ улахан далбар хотун уонна аҕа баһылык тиэбгудук биир саамай ытыктыр киһи таххан дьэ кымыстары барытын бүттүк куттарабыт. Ити күнү көрсүүгэ. Оны икки түөрт онно бэйэлэрэ иһэллэр этэ. Онтон уопсай манна күнүскү били ыһыахха буллаҕына уопсай туохха холбора далбар хотуттар куталлар уонна бурдук. Оҕолор дьэннэр түҥэтэллэр. А бу оҕолор эти түҥэтэллэр эппэт. Бу кэнтэн Оннук курдук болор. Онтон муна ол туохха дьэ күнү көрсүгэр арахсабыт. Бары манан икки оҥоһуллар дии барыта. Ол кэнниттэн дьэ бука бары маннык дьоннорго тахсар. Оннук курдук буолар. Биһиэхэ олорор оннук буолар этэ. Күнү көрсүүбүт кэнэ онну күнүскүбүт оннук курдук буолар. Оттон маннык холобура оһуохай туһугар хайаатахха бу быйылгы биһиги ыһыахпытыгар туох балтараа тыһыынча эр киһини оһуохайдатаары сылдьабыт. Ону туохха били аны бэйэбит төрүт туохпут удьуорбут ууспут ууспут буолланы боотур буоллаа дии боотур уус диэн. Би обычно би туох чэсилдьи ыһыахха ону сэрии туох киллэримээн диэн түһүлгэҕэ. Ону иһин бэрт үҥүүлээх батастаах туохтаах буолаллар. Аны улахан ол эр дьоно оһуохайдар тахпасына Бышырапчылар аны хэриилэһэ барар дииллэрэ буолуо диибэ. Эдэрэ туохтуун онуттан инник оһуохай холор көҥүллэнэр дуу эбэтэр хайдаҕый дуу хайаатар даҕаны эбэтэр олох смешанный буолуохтаах. Ол ону туох ыһыаххыт э туоххут ол оһуохайгыт иһинэ били туохтаах буларда ол тыла өһөөттөн һин туох буолуй дии Ыһыах ыһыах киһи ким бар Йохансен туһалар ди хааска тонна бу бу Чурапчыга ыытыллыбыт ыһыахха холура дьахталлар туһунан түһүлгэлээн оһуохайдыыр эр дьоннор туһунан түһүлгэлээн оһуохайдыыр ол иһин буолар биһиги оттон основной улахан тугу аха маннык Сына Эти нейтрализацияҕа буллаҕына, началатыгар була эти историческай игин олбу юбилейнай, нэһилиэк юбилейа, район юбилейа игин диэбит курдук театрализация булааччы. Ол оннукка да киллэриэххэ сөп буолуо. Көннөрү бу ыһыах сиэригэр-туомугар буолбатах курдук. Көннөрү бэйэтэ көстүү быһыытынан. Көстүү быһыытынан көстүү быһыытынан буолуон сөп. Уонна ол онон бүтэн хаалан холобур кини бэйэтэ хабыллан хаалан хаалан наада буолуо. Ити оһуохай туһунан эттэххэ, холобура былыр оһуохайы дьахталлар хаалыллар эбит, онтон били илии-атах ол-бу күрэх бүппүтүн кэнниттэн эр дьонон кэлэн кэлэн оһуохайдаатахтына ону дьиҥнээх оһуохай диэн ааҕаллар эбит. Ону буоллаҕына Ол улахан түһүлгэҕэ холобура киирбэтэх өрүттэрэ ол бэйэлэрэ инник түһүлгэ тэриниэхтэрин сөп. Холобура ити туох этэй? Сорох оһуокайдар буоллаҕына били дьиҥнээх эр дьоннор эдэр оһуокайдара эмиэ баар. Ол буолан хотуларга баар, ити Галина Турина эппитин курдук Өлүөхүмэлэр киэннэрэ, Өлүөхүмэлэр киэннэрэ холобура ыһыахха бары хаҕалыыллар, Онтон дьэ били ойон көтөн истэхпинэ дьахтар оҕо аймаҕа аһылайан тахха оччону эр дьоннор эрэ хаалаллар. Хаҥаластарга диир. Ону ол театрализацияҕа туттуҥ киллэриҥ онтон дьиҥнээх оһуокайгытыгар оттон ыһыах киһитэ барыта киириэхтээх оһуокайга тэбистэҥэ хамсанан оһуокайдаан маннык буоллум баҕар маннык буоллум оһуокайдаан күүс уох ылан дьону кытары алтыһан Бу күн-дьыл эргиирин эргиттэхпинэ диспит киһи үөрэн-көтөн барар Вот киһи барыта Сөп, оны ким ыйытар да сөп. Барта өйдөнөр да, все ясно, да? Сценарий биоҕа харааны просто киирээччилэр өттүн такаа Конечно, билигин буоллаҕына туох ити ыһыахтарга элбэх уларыйыылар киирэллэр уонна били режиссер бэйэтин көрүүтүнэн эмиэ уопсай били тугу кэһимиэххэ наада главное уопсай били кини тугун ис хоһоонун да ис хоһоонун ис хоһоонун кэспэккэ эрэ холобур киһи араас киллэриилэри туһаныан сөп. Холобур биһиги тиин киллэрэбит холобур туох диэн уот саҕыы диэн Уот сабыы диэн буоллаҕына, ити аамай Туймаада ыһыаҕар, по-моему, Катаков киллэрбитэ. Уот сабыы диэн аан маҥнай олох саҕаланыытыгар, түһүлгэ төрүттэниитигэр, даже Арчы иннинэ, аан маҥнай кэлэннэр бу күнтэн уот ылар курдук да көмүлүөгү көмүлүөккэ кэлэннэр холобур дьэ били тоҕус уол кэлэн тула өттүттэн чүмүй баайда хааман кэлэннэр күҥҥэ үһүгүрүйэн баран дьэ били туохтарын ураҕастарын маннык кыра маннык факел курдук мастаахтар ол онтуктарын били уматаллар ол уматан илдьэннэр дьэ кинилэр түптэни уматаллар били тоҕус түптэбит сөп дьэ ол онтон барыта холобур маннык курдук тахсан барар ити буолла холобур уопсай тугун кэспэт Ааһа, канонун кэспэт. Кырдьык биһи күҥҥэ үгүрүө кэлбит дьон буоллахпыт. сөп дии. Дьэ биһиги бу зато наһаа кыраһыабай уонна били туох баҕайы өрөгөйдөөх баҕайы били түгэни маннык үөскэтэр этэ. Аны туран була холобур ити Катаков эмиэ киллэриитинэн ити наһаа үчүгэй ити хореограф буолда барахсан фантазия боҕо туох буолла. Кини алгысчыты киллэриигэ эмиэ наһаа үчүгэй киллэриилээх этэ дии. Өйдүүгүт, били тоҕус олбоҕу ууран иһэр. Алгысча хааман киирэн истэҕин аайы холобур бу уолаттар утары тураннар дьэ манна биир олбоҕу холобур уурда, били бастакы халлааҥҥа таҕыста диэбит курдук сирбарда. Онтон иккис уола уурар, бу иккис халлаан диэн, үһүс халлаан диэн, да, бо-бо-бо, ити катакомб киллэриитэ. Ити эмиэ үчүгэй баҕайытык эмиэ киирэн испитэ, онтон кэлин ити арый тохтотулла. Ити эмиэ холобур смыслын хайаабат набор күүһүрдэн биэрэр дии. Кини холобур дьэ бу тоҕус халлааннаахпытын, бу тоҕус халлааҥҥа тиийиэхтээҕин, дьэ бу кини бу кирдээх эринэн үктэммэтин диэн бу алгысчыкка олбох ууруллар батта. Эбэһэ батта. Ол алгыс этэрэ кини олбох үрдүгэр туран этэр дии. Ол онтугатын холобур бу түгэн холобур күүһүрдэн эрэ биэрэр. Итинник түгэннэри киһи киллэриэн сөп. Бэйэм фантазиям холобур баар туох төһө көҥүллүүрүнэн курдук. Кини кыталыктарын киллэримиэхпин сөп бу хайаан Киллэримиэххин сөп. Гынан баран холобур ити кыталык диэн холобур ити олоҥхо олоҥхоҕо буоллун, ыһыахха буоллун, кыайыы өрөгөй буоллун, эбэһээт кэлэн үөһэ дойдуну кытта хитим курдук дии. Хэтэ кинилэр кэлэннэр дьэ ыллаан-туойан ааһан бу сылаан ааһаллар. Ол иһин буллаҕына холобур ити хайдар иһин наһаа наадалаах элемент курдук. Түһүлгэн ыраастаммытын бэлиэтэ. Эн даже холобур ага, даже хайыаххын сөп тылла. Ырыанан да ыытыаххын сөп. Эбэһээт ол киирэн улахан үҥкүүһүт да буолбаталлар, холобур туран эрэннэр ордук кыталык хамсаныытынан хамсана хамсаналар, далбаатыы далбаатыылар, кынат оҥорон биэр, хатаан далбаатаах буоллахтар, манна кына гына ыллыы турдахтарына манна үчүгэй буолуо дии. Үчүгэй баҕайыта манна килиин туруор, дьэ ол килиин сүүрэн таҕыстылар, турдулар, ыллаатылар, килиин сүүрэн хааллынар, күн эргииринэн бүттэ, туох да улахан наадата суох. Ырыаларын ис хоһооно була туох буоларый? Арчылаан, эмиэ ыраастаан, араҥаччылаан, дьэ бу үтүөнү баҕараан, ол курдук ырыа буолар. Афанасий киниэхэ баа диэлэлэр ылыммыт тыллаахтар. Ити ыһыах ырыаларын, туохтарын киһи хантан булуон сөбүй? Дьэ наһаа үчүгэйдик диско буолан илдьэ сылдьабыт, сценарий буолан илдьэ сылдьабыт. Раздаточнай кыра материаллардаахпыт да. Э, атыылыыр кыра материаллардаахпыт. Бу быйыл Тахсыбыт дискэлээхпит ырыа ыллыгынан диэн үһүс төгүлүн таҕыста. Михаил Николаевич юбилейигэр анаан таҕыста. Ону таһынан төрүт культураны үөрэтии тосхоллоро диэн бу научнай-методическай баар. Народный танец баар хореографтарга аналлаахта уонна сборник сценарий культурно-массовых мероприятий. Саха ырыатын-тойугун туһунан кэпсэтиэхпит. Бастаан онтон сыыйа-баайа ырыатын тойугар тойугар киириэхпит уонна эһиги бэйэҕит туох наадыйаргытыттан, тугу ыйыталаһаргытыттан халҕыы онно талаллан үлэлээн иһиэхпит. Уопсайынан саха ырыатын тойуга кылыһахтаах ырыа тойук буолар дии. Саха ырыатын тойугун уратыта кылыһахха сытар. Үөрэхтээхтэр арааралларынан икки көрүҥ арахсар диэн этэллэр. Дьиэрэтии уонна дэгирэн диэн. Бу көрүҥнэри бу Марк Николаевич Жирков киллэрбит. Дьиэрэтии уонна дэгирэн диэн арахсаллар диэн да. Ол аата биһиги тойукпут уонна оһуохай киириитэ дьиэрэччи ылланар ырыалар бу дьиэрэтии ырыаҕа киирэллэр. Биһиги бу дьиэрэтии ырыаны туттабыт алгыс кэмигэр. Тоҕо диэтэр айыылар Бу тылынан этиллибити өссө бигэргэтэн, өссө күүһүрдэн биэрэн бу кылыһахтаах ырыанан эбии өссө алгыс тыла ылланыахтаах диэн. Сөп. Онтон буллаҕына өссө ыһыахха биһиги бу дьиэрэтии ырыаны истэбит оһуохай киириитигэр. Ити буоллаҕына Бүлүүлүү оһуохайга холобура үс чаастан турар диэн киириититтэн, хаамыы үҥкүүттэн уонна көтүү үҥкүүттэн диэн турар диэн. Дии, онно буоллаҕына оһуохай киириитигэр биһиги дьиэрэтэн ыллаан киирэбит. Оһуохайдьыт дьону түмэригэр, түһүлгэни тардарыгар, дьону түмэригэр дьиэрэччи ыллаан киирэр, онтон түһүлгэ балай да кэҥээбитин кэннэ сөп буолла диэтэҕинэ, сыыйа-баайа хаамыы үҥкүүгэ киирэр. Сөп. Онтон дэгэрэн ырыаны буоллаҕына, уоннааҕыта дэгэрэн ырыаҕа киирэр диэн этэллэр. Ити таҥалай ырыата да. Холобура хаҕархар ырыата, умнуллан эрэр билигин ырыата. Ити барыта туохха дэгэрэн ырыаҕа киирэр диэн этэллэр. Ол аата холобура сиэргэ-туомҥа биһиги ол дьиэрэтиини истэбит оһуохайга уонна тойукка. Оннооҕута барыта дэгэрэн ырыаҕа киирэр диэн эбит. Онно буоллаҕына биһиги ырыаны-тойугу туттуохпутун сөп как живое музыкальное сопровождение. Ол аата биһиги төһө баҕарар микрофоҥҥа дьону туруораммыт ыллатыахпытын сөп. Төһөнөн били киһи ол онно тута түгэниттэн көрөн тураҥҥын эн ыллыырын, туойарын, холобура дьоҥҥо ордук тиийимтиэ уонна бу хамсаныыны бу манна буола турар көстүүнү ордук күүһүрдэн биэрэр. Ол иһин буоллаҕына запись буолбакка именно ол оннук тыыннаах ырыа доҕуһуола, тыыннаах музыка доҕуһуола, хомуһунан доҕуһуол да ити холобура ыһыахха сүрүн күүс көмө күүһүрдэр туох диэххэ инструмент быһыытынан ньыма быһыытынан туттуохпутун сөп. Итиннэ буоллаах холобура били маарыын туһунан барбыккыт диэн кыталык ырыата иһин диэттэн барбыккыт диэн холобура биһиэхэ итиннэ ырыаҕа тойукпут киириэхпитин сөп ол дьиэрэтии ырыабыт тойукпут ол кэнниттэн кыталык ырыата барар арчы ырыата барар онтон оһуохайга киириэхпитин сөп ону быыһыгар ардыгар ол музыкальнай инструменнары киллэрэммит эбии киэргэтэн биэриэхпин сөп тоҕо диэтэр билигин оттон Кырыымпа даҕаны сайдан эрэр, балай да оҥорор маастардар даҕаны элбээтилэр, оонньуур да киһи элбээтэ. Онно уопсайынан хомус буоллаҕына эмиэ билигин өрөгөйө диэххэ наада да, хомуска оонньуур киһи элбэх. Туохтары Онно буллаҕына холобура биһиги Ити алгысчыты бэлэмниибит игин диэн этэбит. Ол аата биһиги алгысчыппыт тылы хаҥарарын таһынан кини туойар буолуохтаах. Онтон ол туойарыгар киниэхэ биһиги күннэтэ эрчиллии оҥороммут ол кини куолаһа били тугун буларыгар, оннун буларыгар, кылыһаҕа сайдарыгар, кылыһаҕа сорохтор кини сытыыбай кылыһахтаах буолар да, ол кылыһаҕа мүлүрүйэригэр, ийэ кылыһаҕа тахсарыгар күүс-көмө буолуохтаах. Биһиэхэ күннэтэ холобура эрчиллии оҥороммут кинини кытта үлэлэһэр, дьарыктыыр буоллахпытына. Онно уопсайынан ырыаҕа-тойукка өр киһи ыллаабатаҕына, тойбатаҕына аҕалаан хаалар, сыанаҕа тута таххарга долгуйан хаалаҕын, ол иһин буоллаҕына күн аайы ыллыы, туойа сылдьар буолуохтаахпыт да. Холобура, хотя бы коллективтаах буоллахпытына нэдиэлэҕэ аччаабыта түөртэ игэн ыҥыраҥҥыт, эһиги бу эрчиллии оҥотторон, хайаан бу дьону кытта үлэлэһэҥҥит, постоянно тыын, тыыны эрчиллиилэрин, сылыһа уһугуннарыытын оҥороҥҥут, дьоҥҥутун кытта үлэлэһиэхтээххит. Ол үлэҕит түмүгэ эһиэнэ бу ыһыах кэмигэр ырыаҕытыгар тойуктуох тахсыахтаах, көстүөхтээх диэн. Биһиэхэ бу үөрэммит оҕолор олороллор, билэллэр, күн аайы холобура биһиги эбиэттэн киэһэ өттүгэр практическай дьарыктары оҥоробут. Ол оҥорорбутугар өрүү эрчиллиилэртэн хаҕыллыбыт. Эккэ-хааҥҥа, тыыныыга уонна кылыһахха. Кылыһах туһунан кэпсиир буоллаххыттан, ийэ кылыһах диэн өйдөбүл баар. Ол аата эн холобура айылҕаттан, айылҕа хайдах биэрбитинэн кылыһахтаах, үчүгэй баҕайытык ыллыыр дьоннор бааллар дии. Киһи кулгааҕа истэригэр үчүгэй, киһи кулгааҕын туох даҕаны маннык били оҥоһуу кылыһахтаах буоллахтарына наһаа сытыы кылыһах буолар. Ол оннук оҥоһуу кылыһаҕы күүскэ билэ таһаарарга, особенно кыра оҕолорго оҕо куолаһын алдьатан кээһиэххитин сөп. Холобура оннук сыыһа дьарыктаан хара маҥнайгыттан ылларан туойтаран бардаххытына, онтон ыллаҕына ийэ кылыһахтаах буоллаххына, истээччигэ ол киһи тойуур киһи төһө баҕарар истиэн сөп. Уонна буоллаҕына кылыһах буолла тахсар. Холобура мин кылыһаҕым суох, мин сатаан ыллаабаппын игин диэн итинник суох буолбатах. Кимиэхэ эрэ баҕар биир сыл дьарыктаммытын кэннэ тахсыан сөп, кимиэхэ эрэ биир ый дьарыктаммытын кэннэ тахтыан сөп, кимиэхэ эрэ холобура үс, түөрт сыл дьарыктаммытын кэннэ тахсыан сөп. Ол гынан баран кылыһах саха киһитигэр барытыгар баар диэннэр этэллэр. Ол кылыһаҕы була просто таба эрчиллии оҥороммун таһаарыахтааххын. Биһи буоллаҕына эрчиллиибитин оҥотторорбутугар Афанасий Семенович уһуйуу авторскай оскуолатыгар олоҕуран оҥорторобут. Оннуттан кэлиҥҥи өттүгэр кыра-кыралаан тыыныыга игин туох этэй, били именно постановка голоса иҥкиэниттэн эмиэ кыратык сценическая речь игин тугу Илдии ырыа-тойук иннинэ эһиги күөмэйгитин ылытан, күөмэйгитин уһугуннаран, эккитин-хааҥҥытын уһугуннаран, өйгүтүн-санааҕытын тугу билигин ыллыахтаах, ылыахтаах материалгытыгар бэлэмниэхтээххит. Ол оннугу дьоҥҥутуттан эмиэ ирдиэхтээххит. Куолас диэн инструмент, онно харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Бастатан туран болҕомтоҕо ыытааччы Ол аата холобура киһи тастан тута киирдэ даҕаны тута хомулла охсубат. Хомуллан баран киирэр, ким эрэ туора дьиҥнээҕи кыһалҕатынан киириэн сөп, ким эрэ туора буолуон сөп. Ол иһин аан бастаан өйгүн-санааҕын эн сөпкө үлэлииргэ, билигин оҥорор эрчиллиилэр миэхэ туһана аҕаллыннар, Кылыһаҕым таҕыстын, ырыам-тойугум тубустун диэн тураннар, холобура, өйгүн-санааҕын түмүөхтээх. Эрэ билигин бары ырааҕы көрөбүт, биир точканы булабыт, болҕомтоҕо бардыбыт. Хоп! Эрчиллии оҥотторуом иннинэ мин бары хомуллалларын кэтэһиэхтээхпин. Биир тэҥҥэ киирэллэр. Онтон сыыйа-баайа тыыныы эрчиллиитигэр киирэбин. Таба тыыныы диэн өйдөбүл баар. Сөп? Биһи билигин бары күөспүтүнэн тыынабыт. Дьэ, холобура, көннөрү кэпсэтэрбитигэр, ыллыырбытыгар, туойарбытыгар, хаҥырарбытыгар биһиги күөспүтүнэн тыынабыт. Ол аата мин тыынар буоллахпына, бу түөһүм үөһээ көппөйөн таххар диэн. Таххар диэн. Онтон таба тыыныы буоллаҕына, төбөм үлэтэ холобура бастаан хайыырга мэһиэр киэр курдук буолуон сөп. Онтон кэлин сыыйа-баайа оҥоро үөрэннэххитинэ уже били организммыт үөрэнэн эйигин эрдийбэт буолуоҕа да. Ити быстах тыын диэн. Бастаан дириҥник ис түгэҕинэн үстэ тыыннардым да, онтон быстах тыыныга киирэбин. Онтон мурун ыраастааһыныгар киирэбин. Ыллыырбытыгар туойарбытыгар биһи муннубут ыраас буолуохтаах да, ол ону мин оҥоруохтаахпын. Муннубунан уонна айахпынан иккиэннэринэн хардары-таары салгын таһаарабын. Ол таһаарарбар буллаҕына мин эмиэ иһим түгэҕин Ону холобура мин тыынарбын бэрэбиэркэлиир гынан маннык туохпун илиибин муннубар тутабын да. Харда икки күн аһылгын таһаарыахтаах. Муннугутунан таһаарар, муннугутунан эмиэ аһылгын таһаарар, айаххытынан эмиэ аһылгын таһаарар. Хорошо. Орто тыынытын буллубут. Сүүйдэ. Хө, оттон халхыы бу киирии эрчиллии насос диэн да. Насос үлэтин барытын билэбит. Били хачайдаатахпына хамсаныыны кытта тэбис тэҥҥэ тыын таһаарыахтаахпын. Да? Улаатан мин холобура илиибин быттабын. Маннык гыннахха халгын ылабын, онтон маннык гыннахпына төттөрү үрүөхтээхпин диэн. Ол хамсанарбарча пока түөттэн оҥоруохха да. Түөттэн нигэр оҥоробун, түөттэ ойоҕоһугар, төптөрү иннигэр, биир ойоҕоспор, иннибэр, үөһээ, иннибэр, аллараа, иннибэр. Ити барыта түөттүүтэ оҥоруохтаах. Ол тухары хамсаныы маннык буолар. Хардары-таары бу насос курдук хамсыахтаах. Этим-сииним тыынарбын кытта тэҥҥэ барыахтаах. Дэрэ бэлэмнэннибит. Иннигэр үөһэ иннигэр. Вдох, да? Ата те тыыныгыт кенен холобура аһаастаах оҕус дьоҥҥо буоллаххын ытаан оҕустуом. Да? Да, ытаан оҕустуом. Но аҕыстыыта оҥотторор чуок киһи. Ол аата хас биирдии хайысхаҕа аҕыста оҥороллор. Холобура, ойоҕоспор оҥортум, төттөрү, инникибэр, иннибэр кэлэммин эмиэ оҥоробун. Үөһэ оҥордум, үөһэ оҥорорбутугар балаһыанньаҕыт, төлөҕүт. Маны ин түһэрэн кэбистэҕим. Улаата бутуохпун кытта Халхыы ити тыыныар чигиилэрин бүтэрдибит да. Э, о, өссө туох диэн бар. Афанасий Семенович Тугуттан, программатыттан туох диэн ара. Хотуур охсуохтэ. Ону эмиэ холобура бу тыыҥҥа олордор кини. Хотуурун охсубуппат да. Ол охсорбо холор далайарбар. Холобура, ол аата сахалыы хамсаныыга эһиги бэйэҕит көрөммүт эмиэ олордуоххутун сөп. Ата орох дьоннор оҕолорго хайыы буолуохтар бу илииҥ көмөтүнэн хайдарда. Аастаах дьоҥҥо толору буолуохтаах бу маннык хамсаныы кэлиэ. Онтон буллаҕына туохха киирэбит? Күөмэйбитин бэлэмниибит, уонна туойарбытыгар. Ол онно күөмэйи угуттааһын диэн Испит түгэҕэ сылаас салгын буолбут. Онно ол салгыммытын ха дорхоҕунунан аргыый аайы таһаарыахтаахпыт да Ити күөмэйи куттааһын диэн. Онтон курчааҥы хамсатыы диэн баар. Бэлэс түгэҕэр бу маннык пүскэйик тыл баар батта дии. Язычок диэн атылар дии. Ол тылчааны хамсатаммын мин холобура таҥалай охсуутугар туһаныахпын сөп ырыаҕа. Күөрэйэх күөннэрэлээх тылчааны хамсатаммыт дорҕоону кытта тылчааны хамсатаммыт ити холобура бу таҥалай ырыатыгар туһанабын. Ол иһин буоллаҕына туталбытын эмиэ эрчийэ таарыйа тылчааны хамсатыы диэн эрчиллии оҥоробут сөп. Онтукабыт кыратык оҥоробут да. Но улаханы диэн буолбатах, именно ити бу тылчаанын эрэ хамсыырдыыбыт. Оттон айахпытын табан баран билигин дорҕоонноохтук оҥорон көрдөрөйүн эрэ, таҥалай киэнин курдук. Онтон алгыы күөмэйи обунуктааһын бар, иһин түгэҕиттэн халгын таһаарабын уонна икки бу омурпар хардырхаччы ыстаан бараммын ыйыстама диэн хайан кээһэхтаахпын да гынан таһаардым, холобур халгыммын бэйэ уонна Өссө биирдэ. Так, онтон буллаҕына киирэбит эт-хаан эрчиллиитигэр. Манна буоллаҕына сахалыы хамсаныыларын көрдөрүөҕүм. Именно Афанасий Семенович бэйэтин бу оскуолатыгар бу авторскай программа баар хамсаныыларында илиини илибирэтии диэн да. Осана мин дорҕоон хамсаныым эмиэ үлэлиэхтээх. Ону мин Сыҥаахтытын арый маннык босхо оҕо сыттаҕын, оччо дорхон бэйэтэ тахарда. Ол таһаараргытыгар бу төһөнөн аллара бу күүскэ тутаҥҥыт илибирэтэн таһаараҕыт, оччоно дорхон күүскэ тахсыахтаах. Маннык буолуохтаах. Бэйэҕит оҥорон көрүҥ эрэ. Ии, хаалар. Сыҥаахтын Оны ити сахсыйдаххына ити дорхоон бэйэтэ таххар исиибит. Ии, хаалатыбыт. Оттон балык этэ хомуннарыы диэн. Бу кылыһах уһугуннарарбар мин бу манан охсо сатыахтаах. Ол иһин бу манан хаҥарбакка эрэ охсон көрдөххө кылыһах Ону балык ити хомуннарыы диэн эрчиллии баар. Илиибитин маннык тутабыт. Онно кэннин баран төттөрү тардан ылабыт. Онтукабытын эмиэ дорҕооҥҥо Тартан баран түргэни Очо дорҕоон таххар. Куҥ эти хоһуннарыы диэҕэ Маны турабын. Онно уопсай этиҥэ Ити уопсай ньиэрбэниһиннэри диэччибит эбэтэр киһиэхэ туран Туох да Билигин кылыһах уһугуннарын Бастаан оҕо дорхооҥҥо онноҕоробун. Онно барабар м дорхооҥҥо закрытый звук. Онтон умса тураммын бу маарын эппит бу суохпун суоха тахтаахпын да били оҕо дорхооҥҥо Иккилиитэ оҥоруохпут билиэн сөп. Илиитин туттубут. Айахтар балаһыанньатын үчүгэйдик дорҕоон таһаара күтүө. Ону дорҕооҥҥутун искит түгэҕиттэн бэйэм мэлдьэх аҕалыахтаахпын. Билиитэ охсобун. Оо, динда буолаата. Аха. Ии, бэлэмнэннибит. Ии, хаалан. Кылыһах уопсайынан х дорҕооннооххо таххар диэ. Тойугу туойарга тылга эбии х дорҕоону эбэн биэрдэхпинэ кылыһах тахсар. Да, холобура олох хатаан туойбат дьоннорго оннук үөрэтээччибин мин отто бэйэм методика конкретно маннык х дорҕооннорун хуруйан биэрэн. Ол аата ханнык аһаҕас дорҕоон кэлэр, ол кэнниттэн оннук дорҕоон кэлэр. Х дорҕоонноох кэлэр. Да? Кылыһах охсууларын оҥоруохпут билигин. Биир охсуулаах кылыһах. Оо, буолар да? Манна туон биэрэр киһи наада биир. Ол аата холобура бу Марианна хайта хаалаата, атыттар бары үт-үкчү кинини холобура түһэрэн ылбыттар. Оо, оо, тэҥҥэ оо, Ити элбэх охсуулаахха мин ханнык баҕарар норуот ырыатын холобура айыахпын сөп да. Туһаныахпын сөп, оһуохай киириитин туһаныахпын сөп, оһуохай матыыбын туһаныахпын сөп. Элбэх охсуулааҕы. Дьэ билигин толору кымыстаах матыыбынан оҥоруохайын да. Три, четыре. Үрдүк диэтэхпинэ, туоммун түһэрэн биэрэбин. Матыбыт эрэ и. Хорошо. Аны тойук кииритин билэҕин? Дьэһэ буоһо, дьэһэ буоһо диэнтэн турар дьэ. Онтукаатын буллаҕына Дьэ Три, четыре. Уопсай тойукка хайаатар даҕаны ити кылыһах охсуутугар улахан болҕомто ууруохтун наада. Хас биирдии киһи холобура индивидуально ыллыыр буоллаҕына, хайдах баҕарар тын таһаарыан сөп. Тардыыта хайдах баҕарар оҥоруон сөп, онтон уопсай туомҥа хайаатар даҕаны бары биир тардыыны, охсуутун, кылыһахтарын охсуутун эйэ биир гына оҥорбуттар. Ол истэргэ үчүгэй. Та тойукпутугар буллаҕына холобура туох диэн араараллар дии. Бүлүүлүү уонна центральный тойукчу. Именно бу биһиги эҥэрдэ Мэҥэлэр, Таатталар, Чурапчылар. Холобура Бүлүүлэри була туох сирдэллэр. Кинилэр этэн туойаллар. Ол туойалларыгар кинилэр тыллара чуолкайдык иһиллэр уонна били саҥаран туойар курдук барар да. Холобура диэн да иһиллэр уонна быһыта баттаан били бараллар. Оттон биһи эгэр буллаҕына именно били тардан уонна иннигэр элбэх баҕайы маннык кылыһахтаах иһин булуон сөп. Итиннэ холобура истиэххитин сөп. Устин Охсооров Улуу Кыайыы тойугун. Иннини була туох сирдэллэр дии. То билигин кэлин үөрэтэ сылдьаллар, аммалар бэйэлэрэ ол үөрэтэллэригэр буоллаҕына именно бу киникиэнэ Охсооров тойуга семидольный тойук синдэллэр. Ол аата кини тардыытыгар холобура хэпсэтиитэ маннык. Бүгүн уу холобура итинник хас биирдии тугун иннигэр тардан хайыыр. Онно буолла туох синтэллэр эбит. Уһатан, тэҥэтэн, холобура бу киэргэтэн ыллааһын именно был центральный. Эп. Усайдан ыһыах булун иннинэ туох синтэллэр эбит. Наһаа элбэх били именно ыһыаҕы көрсө элбэх баай маннык кыра-кыра сиэрдэр-туомнар бааллар. Ол олортон биирдэстэрэ буолар сэтии ыйааһын. Сэтии ыйааһын буоллаҕына сайылыкка көһөн тахсан бараннар оҥороллор. Ол онно били ол биир сайылыкка түһэн олорор ыаллыылар мустан оҥороллор. Сиэргэ-туомҥа дьахталлар эрэ кытталлар. Уонна сиэри-туому хаастаах аҕа дьахтар ыытар диэн эбит. Бу сиэр-туом буоллаҕына ырыалаах тойуктаах буолар. Ол ырыаны билигин үөрэтиэхпит сөп. Салама тойуга диэн ырыа. Ити фольклор тарҕаныытын эмиэ биир сүрүн көрүҥэ да. Маннык буолар. Намыын сайын кэлэн, күөгэн устал буолла. Үтүө дьылгы түүнэн, уйгу быйаҥ уннан, кэлэр кэнчэри ыччаттарбыт, кэскиллэр олохтонун, ытык маны дьоннорбут, үтүө маны үйэлэнин, дьол соргу уһатын, дьоллоох олох кэҥэтин, дьон сэргэ оҥостун, дьол соргу тубустун. Ити тардыыларын бэлиэтээтигит? Хоругуссугар. Орох иринэн холобура ааб кубаҕа түһэр да холобура дьол соргу ууһаатын дьоллоох олох кэҥэтин эҕэ барарда дьон сэргэ холбостун дьол соргу тубустун Бу иккис тугар хайааччылар. Ыллаан көрүөххэйин эрэ сүттэ. Сыыһар буоллаххына көннөрүөм, аҕалыам, эһи бэйэҕэ халҕыы ылыаххыт. Бу салама яармыгар кэтипчи. Онно халсыы холобура бу манайгы куплеппын такылаттарыахпытын сөп. Бу манна биһиги оҕуруоппутун сөп салама ыйааһынын сир дойду иччигэр түөс сиринэн сүгүрүйэн да онтон бараммыт уһаргыйааччы салмаппын ийэтэ холобура итинник хамсааһыннары оҥоруохпутун сөп. Онтон кыталык ырыатыгар буоллаҕына Аты бары билэрбит буолуо Кыталык диэн ырыаны билигин саха фольклору диэн кинигэҕэ баар буолааччы. Мин охсоороххо толорооччулар. Ол даҕаны ырыаны холобура, инэн даҕаны хамсаныы оҥотторуохпутун сөп. Диэт, именно били ол кыталык үҥкүүтүгэр көп түбэһиннэрэн хамсаттара, хайдах баҕарар ыллатыахпын сөп мин. Холобура, бастаан кырыымпанан хаҕалаан баран, онтон ырыаны киллэриэхпин сөп да, эбэтэр хомуһунан саҕалаан баран ырыаны киллэриэхпин сөп. Элбэх киһини ыллатар буоллахпына эмиэ хайаатар даҕаны мин хайыахтаахпын хаҕылыыр киһи баар буолуохтаах, биир туону биэрэр. Ол киһи хайта хаҕылыыр, халхыы оннук барар. Куоласка аарыахпын сөп, хорох ырыалары да табыллар буоллаҕына, тем более били туохтаах иһин буоллахтарына буолуодай, музыкальнай үөрэхтээх иһин дьоннор баар буоллахтарына оннук туһаныахпын сөп. Уонна буоллаҕына били Уопсай ырыаҕа хайаатар даҕаны бары бииргэ ыллааһын диэн буолбатах, особенно били куплеттаах ырыаларга диэн. Оттон кистэл буолбатах, холобура киһи барыта үчүгэйдик ыллаабат диэн. Хайаатар даҕаны маннык ансаамбылга ордук үчүгэйдик ылбыт дьоннор баар буолуохтарын сөп. Ол олору быыһыгар ардыгар солистатан, онтон уопсай тугар били анараа турар ансамблым дьонун ыллатан, онтон эмиэ ким эрэ солистыан сөп. Ол оннук холобура хайдах баҕарар били ситуацияттан тахсыахпын сөп уонна ырыаны тубуһуннаран биэриэхпин сөп. Онно буллаҕына тугу этиэхпин баҕарабыный? Ити оһуохай игин моһуоннаах ырыалары холобура ити хытты ол чанохсоорох такиэни буоллун звери ырыалара да кыыс буола. Ити холобура эр киһиэхэ аһатар ырыалары ордук эр киһиэхэ туһанан ыллатаһатыахпын сөп уонна дьөһөгөйгө аналлаах ырыалары эмиэ эр дьоҥҥо холобура ыллатар буолар онно ордук иһиллэр. Ити ырыалар туох үҥкүүлэрбитин ол дьөһөгөй киэнин эмиэ ити холобура таҥалай киэнинэн ыытыахпын сөп. Таҥалай диэн икки көрүҥнээхтэр. Мин бу охсуохпун сөп бу манан, эбэтэр бу туох тылбын таҥалайбар охсуохпун сөп. Холобура, холобура бу манна бу манна Онно бэйэбигэр охсор буоллахпына, оннук иһиллэр да. Э, тохто эбэт. Күөрэйэхтир күөннэрэдээх тарытаайахтыр таныылаах томтоохтон нарына холобура таҥалайбын хайтах баҕарар охсуохпун сөп да онтон бу таҥалай тылбар охсор буоллахпына атыннык иһиллэр уже ити дорҕоон т т сырдык күммүт т т диэн да холобура ити эмиэ таҥалай. Онтон мурун киэнэ хайдах тыл? Мурун киэнэ буллаҕына биһиги ити түгөл Ити мурун ырыатын именно били Кустуй Мария кыыһа толоруутугар эрэ истибитим. Верхоянскай норуот ырыаһыта Кустуй Мария Мария Слепцова диэн. Ол кини кыыһа толоруутугар истибитим. Ону ырыаны барытын маны муннугар ыытан ыллыыр. Кини ол Онтуота була хатта эрэстэргэ туох гына иһиллэр диэххэ эбит, маннык иһиллэр. Диэн барыта ырыаны барытын бу манна муннугар ыытан Ону аха именно били ол онтукаҕа постоянно ону хонтуруоллуу туруохпут наада. Онно биһиэхэ биһи диэки холобура истээччилэр ону ылыныммыттарын эмиэ курдук. Даже оҕолорго үөрэнэ сылдьар оҕолорго ыллахтахха күлэллэр, дьиибэргииллэр тоҕо. Сөп. Ити биир таҥалайы буллаҕын манна хайыы Устин Нохсооров билэҕит, кини абаҕаттан төрүттээх, Амма абаҕаттан төрүттээх норуот ырыаһыта. Ону билигин бу Нохсооров матыыбынан кыттыытын, таҥалай ырыатын ыллаан көрүөм. Ити столы көрөтөн кыһаҕа буллахтар. Аа, итиннэ этиэхпин баҕарабын. Ырыаха барыта кылыһахтыыр наадата суох. Наһаа элбэх кылыһах ырыаны холобура буорту гынан кэбиһиэн сөп. Именно истэргэ мэһэйдиир курдук буолар, онно ырыа эн тыла үчүгэйдик иһиллибэт, онно били киһи хаттар мэһэйдэтэр курдук буолар. Ол иһин биһиэхэ ити куолас дэгэтэ диэн баар дии. Ити холобура хайыыбыт батта, били маннык оҥороҕун тиэргэтэн. Аха. Ол иһин буоллаҕына кылыһаҕы киллэрэр буоллахха биирдэ мин маннык үчүгэй баайы кылыһах иһиллэн ылыан сөп. Особенно мин кылыһаҕы холобура наһаа маннык сөбүлээбэппин именно ансамблевай толорууга. Наһаа элбэх били дьонтон маннык кылыһах охсор, отто кылыһах ол наадата буолар. Онто холобура эн оҕото кылыһыр буоллахха чэ ханан эрэ маннык киэргэтэн киллэриэххин сөп да. Ити куолас дэгэтэ диэн тугун этэбин били. Иһитиннэриэм билин холобур. Холобура мин дэгэтэ буоллаатым маннык буолар. Сирдиир аппын миинэммин, сэгэттэйбэр айанныам, хара аппын миинэммин да биир кэмҥэ холобура эмиэ бара туруохпун сөп. Онто киэргэтэр буоллахпына Сирэдиир аппын миинэммин, сэгэттейбэр айанныам, хара аппын миинэммин, харытыйбар барыаҕым, үөмэ самас дайбатаан, үөрэ-дьүөрэ үктэтиэм. Ити холобура оҥоробун маннык киэргэтиитин. Ити тэгэрэн да дьаҕа хайыыр онно Оксана норуот ырыатыгар инде киэргэтин. Сөп. Тылы түһэрбит да бар. Ити норуот ырыатыгар холобур этэргэ дылы эдэрдээх сылдьыыга маайы. Наар бары тура-тура тыасы тахса. Ити хаха народный ырыалара диэн кинигэ бар дии. Ини холобур матныктар оһох дьиэ. Бу бу кинигэ дьэ. Холобур чинне хорохтор дьэ бытты бытты маадылы тыты тыты Онтон ити хоһоонунан сылдьаллара баар дии. Ини холобур хайдах Ити тойук. Тойуктар үксэ. Норуот ырыалара эмиэ бааллар дии. Холобура манна норуот ырыата сылдьар бу талба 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 Татьяна сылдьар эмиэ. Атын чаастарыгар холобур Бары билэргэ бааллар. Тус илин сылдьар. Тойук ити. Ити бар Кэрэкэчээн, бэрэкэчээн, кэлбэт. Кэрэкэчээн, бэрэкэчээн, Ырыа талабын норуот аахылар да ырыа булаан булаахылар. Сиэр аппынан хасын хасын хасыар таһырдьа кур дьаакыт тугун көр. Бүттэ уоннааҕылар бу ыбычырбыт дьолго сылдьар, титтиэ сылдьар. Уоннааҕылары бу тугунан барар. Аhaa, именно ол Түһэрдигит? Бастаан таҥалайбытын охсо үөрэниэххэ сөп. Халкын ылан бараммын бу таҥалайбар охсуохтаахпын. Оччоҕуна ити дорҕооно таххар. Т Т Т Т Т Т Т Т Салгыны күүскэ охсуоххун наада. Саҥалайга. Ити дорхоон тахан. Ити илдьэ. Истэҕин? Истиһэр. Бында. Ону постоянно эрчилиннэххэ кэлэр. Ити да таҥалай, бу, бу манна тылчааныгытын даҕаны охсор таҥалай, өрүү эрчиллэн ырыттаххытына холобура кэлиэн сөп. Э? Ол иһин эһиги холобура инник ылгыскын баҕарар буоллаххытына постоянно оҥоро сылдьыаххытын наада. Ола булгугут ылдьанар. Тэптэн истин ити тугу. Асаас көннөрү холобура хатаабат улахан т т да диэн хайыха. А так кылым ханныр. Маннык буолар. Т т чэйим чэйим т т чэбидэр т т эгил эгил т т эрэттэр т т көрөлөх мардах т т эгэгэй т т ыллыр туойар т т дьэрэҥкэй т т тоҥтор ини т т сирдэртэн т т ойон көтөн т т дуорайдын т т ойон көтөн т т дуорайдын Мин оһуохай курдук холобур ыллатыахпын сөп. Мин ыллыыбын эһиги күттэҕэ. Тэтимин иин ровно олорор Терөндүгүт эрэ иин. Т т чэйиҥ чэйиҥ т т чэйиҥ чэйиҥ т т чэрэбийдэр т т чэрэбийдэр т т эгил тэгил т т эгил тэгил т т эрэттэр т т эрэттэр т т көрөдөх марадах т т көрөдөх марадах т т эһиэкэй т т эһиэкэй т т ыллыр туойар т т ыллыр туойар т т дьэрэҥкэй т т дьэрэҥкэй т т томторене т т томторене т т сирэдэртэн т т сирэдэртэн т т ойон көтөн т т ойон көтөн т т дуорайдын т т дуорайдын Инне хайда хамсанамный? Бу буллаҕына концертный нүөмэр да курдук хайыаххытын сөп буолуо бытаарбат матыыбын холобура киэбин кэстэхпинэ утаам оҕолору хайыахха сөп т т ойон көтөн т т дорайдын т холобура до матыыба холобура бу Нохсооров киэнэ ырыалара тойуктара туохха бааллар интернеккэ бааллар Устин. 40 аудиозапись диэтэххитинэ үчүгэй баайдаххына истэҥҥитин үөрэннүбүт сөп. Хөп онно тибиир кэрэкэчээн уже бэрэкэчээн ким ыйыппытай ма? Мен ыйыппытым аха кэрэкэчээн мелодиятын. Бэрэкэчээн ини бэрэкэчээн кэрэхсэллээх ини биэбэйчээн анабыллаах ини дьиэлэргин ахсаран ини кэлэбэтэҕим Аҕаркаан ини хараххар абылатан ини кэлбитим. Ол гынан баран тыла-өһө холобура ырыа тылыттан тахсар буоллаҕа оҕоҕуттан. Ону холобура кыыс тапталга билин ити курдук. Мин эн баайгар-дуолгар, эн сүөһүгэр-аскар ыксыыран кэлбэтэҕим. Эн тас дьүһүҥҥүн сөбүлээн, эн куоласкын, эн майгыгын таптаан кэлбитим диэн. Ытта ол аата шуточные ырыа киирсибэт буоллаҕа. Ырыаларбыт эмиэ арахсаллар да холобура кыылы-сүөлү, көтөрү-сүүрэри хоһуйар ырыалар да, киһини-сүөһүнү хоһуйар ырыалар, дойду туһунан ырыалар, таптал туһунан, үлэ туһунан да Ол онно холобура тематикатынан эмиэ били попури да курдук оҥорор буоллахпына, син биир тематикатын туһуохтаахпын уонна ханна тугу киллэрэрбин эмиэ ис хоһоонуттан таһаарыахтаахпын. Да. Өп, ону туох ыйытыы баар? Ото дэгэрэн ырыа уратыта тугуй диэн хадыра норуот ырыатыттан Ата дэгэрэн ырыатын норуот ырыатын көрөбүн. Ото холобур Христофор Максимов киэнэ. Христофор Максимов киэнэ именно бу норуот ырыатыгар олоҕурбут матыыптар буоллаҕа. Даже били тугар бааллар сохорох кистээн ойуун ыарыытын, ойуун били этэй кутуруутун кистээн били хэбиэскэй хаҕана ырыаларыгар киллэрбит бааллар. Ити ити таҥалайыгын ити ыллаабыт ырыаларын тибаты дэгэрин. Ити кэркэчээн бу барта дэгэрин. Дьиэрэтии ырыа тойукку. Оттон Ньымырыаты буллаҕын дии. Оны үөрэппит оҕолортон улус-улус аайы баарлахтарбыт да. Олор тэһэ били туохтук төһө маннык отон дьону үөрэтэн тахсылаах үлэли хамсыйдылар диэн үөрэппит дьонордоохтор кинилэр онон саамай тэрийдилэр дуу буох чахамныска ким баар диэбит. Антон мен холобура бу тэрик Эн үөрэппиккин кинилэр дьоҥҥо маны тарҕаталлар да. 2009 сылтан үлэлии сылдьабын. Онно буоллаҕына бэйэм куратор быһыытынан икки курсу таһаардым да. Ыстыы курсун холобура аҕыйах ахсааннаах толук аҕыйахтар этэ, иккистэрин балачча киһи бүтэрбитэ. Үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Иккис курстан холобура бу бүтэрбит оҕолорум бу аҕыйах ыллаҕа бүтэрбиттэр, иккис сыла буолуо бүтэрбиттэр. Пока кинилэр результаттарын этэр кыаҕым суох, онтон бастакы бүтэрбиттэрим буоллаҕына даже бу Чурапчыга ити Пестрякова Женя кэргэннэ Пермякова. Пермякова Женя холборун Ханна Манна Мин биир оттон ол бүтэрбит дьоннортон бары жүз кырыгын культураҕа мэлдьи батахтар. Атын суолунан эмиэ барыахтарын сөп. Но сүнньүнэн оттон үксүн диир. Вот. Үчүгэй диэн билигин дьэ шиди бары оһуохай олоҥхо конкурстарын наһаа шиди кыттар буолан эрэллэр баттымы көрдөхпүнэ өссө эһигини бүтэрбит олор бары. Бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр онно наһаа үчүгэйдик оһуохайдыыллар даҕаны, олоҥхолууллар даҕаны. Киһим сыыра. Тааттаҕа Иван Иванов үлэлии сылдьар. Таатта аҕыйах баал булан иһэллэр. Вот. Наһаа үчүгэй туох буолла. Бааллара буолуо дии, ол онтуктаргытын эмиэ түмэн, түмэн дьиэхтэр буолуо. Истибиккитин, билбиттэрин, онтукаҕыт бэйэҕит, кэлин бэйэҕитигэр үчүгэй баҕайы материал буолан кэлин чөкөтүллэн таҕыстаҕына ол эһиги эмиэ биир ырыаҕыт буолуо этэ. Добрый толорооччулар бааллара. Холобура, Афанасий Николаевиһы уже устаҥҥыт, тугу барытын устуохпут Тус бэйэтин санаатын да, фольклорга өттүн, фольклор жанрыгар, кини толорор алгыстарын, кини толорор ырыаларын уже устаҥҥыт, уже диискэ оҥороҥҥут, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран иһиэххит. Олоҥхотуун игин. Ини хас биирдии нэһилиэккэ дигинэн ырытан көрдөххө бааллар. Ол олоргутун чөкөтөн, мунньан, сөрөөн, бөрөөн уже таһааран иһиэххит. Ол буолар бэйэҕит хомуйбут материалгыт, бэйэҕит дьоҥҥут киэнэ, бэйэҕит түөлбэҕит фольклор. Онон кытаатын, инти өттүгэр наһаа үчүгэйдик үлэлэһин, билигин да бааллар хаһыстахха. Онон ол дьоммутугар болҕомтоҕутун ууру. Репертуары байытыыга холобура билигин интернеккэ киһи хаһыстааҕына булар. Холобура, ким Айталина Михайловна Мойтохонова бүтүн ханааллаах YouTube каналга да. Ол онно үрдээх элбэх интириэһинэй ырыалары, тойуктары даҕаныгар, оһуохайдары даҕаныгар. Дискэлээх түшүө баайа. Онно түшүө Дискэлээх даҕаны но ютубка свободный доступ ким баҕар ийэ күннүктэрин.